Anyang aki din! Maria, pangasim ka day. Umay ka iton sa badaw. Urayan ka When ka di, honey, my love, so sweet. Umayak nga umay. Anya kalakit din. Ayan. Ay, madanagan ak ngamin. Amangan numalipatam. Saan? Si kakit di mo. O ala, agawid ako na. Numarabyan ako unay. Amangan ngamin numakadlaw dagiti kabalay ko. Ay, sige hanay. Agan-anad ka When honey, kastamad kan ka. Agan-anad ka dito Ay. Bye-bye! Ina ko. Bye-bye. I love you. Maria? Ay una yan. Kunak laki din walalya. Imalaldawan kunak kumakay. Ay unay nakigtuta ka. Ay, Anya, ay unay kan gino. Kunamit lano asino akapintasan ni bakit mo mat. Ay na, naalalas topay ni bakit mo ngam iti siya. ha? Ay nagadumitin ngayon bagam. Tiko nak, nakigtutak laang iti langam. Anya ko mati makapakigtot iti langak ha. Nagposkol mga amin day ta lipstick mo. Kan limampasin di tamatam ti eyeliner mo. Anya, di ko namkit di. Umapal ka laang. Gaputa saan mo makita ni bakit mo nga ag-lipstick. Kan agusar iti eyeliner. Anya? Ala, aglisi ka iti dalan ko. Talbag ka. Awan pa'y nasayaat nga ibagam. Anya, kasta timbagan dinukin ka. Un mare, hay, kunamlan asino akapintasan ni bakit na. Di na pala imbaga no umapal iti lipstick ko ta ikak. Uno saan, eyeliner no iso. Syakman nga roti ikam. Amok nga ado ti kwartam. Ngamin, amok ka naggapu ka manan ija ayan ni Honey Loves mo. Hay! Si kaabak na, tangiwat mo. Amangan no addam ka nga, si kakit din mo. Sorry. Ang ampod no naggapu ka ija ayan ni lumakay as sugar daddy. Wan, ngam pangasim ko di amare. Di mo ibagbaga iti sabani. Ay, danga. Sarda nga manday tangar aramidan. Ang mga numaamwan ti asawam. Ay na, Diyos ko. Ay, day takit nagsayit-sayit ti aramidan. Danda ni manin malpas ti tawen. Di ka pa'y nagbaliw. Anya? Naggapumanan ni Maria, ija ayan tila kay asuki na? Wan kumari. Isumutin ako na itay nasabat ko. Nguna yan ni Maria, talagang sakit ana ito lang nantikas day nga ugali na. Wan nga rod. Sana mapna kanila kayo na. Ay, awanan ba'y na babae? Jack ngamin maranranaan kat, baga ako ma. Ay na, kasano amara na kat tunggal awan iji balayda, mapan iji ili. Mapan iji ayan tila kay akasinsin nayat na. Payman, maranaak na dayjay, ungtak. Untan, barang denggan na ti ibagam. Ay namare, pangaasim man tay sardeng munday tang aramid mo. Ha? Kasanon na maamuan nila kay mo, ay narigatan. Ay namare, iti kaanong man, saan na amaamuan? Si kakit di mo. Ay namare, saan mo nga orayin ang mapasamak dayta? Saan pa'y anala daw ti amin tapno agbalbaliw ka? Mare, ay ayatek nila kay ko. Ipatpatag ko. Ngam kastamat lang ti panagayat ko kin ni Anton nga oray lakayan. Anya? Iso apang nga asim, mare. Di mo ko maibagbaga iti oray asino, ha? Ay, una yun, Dayjay Amaria. Talaga din na kaya't ti pabagbagaan. Wan nga rod nana, binagaak ngam dinak mo denggan. Ay ayatin na kano, jay lakay a sugar daddy na. Ay, tiawanan bain Amaria. Saan nga agpampanunaw? Bayam, takasaritak daw. Wan man nana, bareng da kayo ti denggan na. Kaasimot ti asawa na aluklukon na. Wan nga rod nana, awan apulos ti amo ni Edwin, maipapan iti saan anasaya at nga aramiden na. Ala, bayam doon na. Kasaritak daw, numaran na akdayjay, ababaay. Nagsapa ka mat, papanam ngay. As usual, kumare. Anya, may as usual ka pang alam. Ay namare, kaano maya nga isardeng daytang aramidam.
Kat isarden kuntuan numatay jay lakay nga ay ayat Ay ayatek nga ibagbagamot. Pagkukwartaam aiso. Tangiwat mo mat, kumare. Ang mga nwad na makangag. Amom lang arudan nga agkaiwara ti Marites dito'y lugar tayo. Ay namare, napyapay dagiti Marites. Tamabalinda nga agbalbaliw. Ngam no day ta aramid mo na ito lang mo daytan. Isu ano ka ba ulampay ti agbalbaliw? Agbalbaliw kan, pangaasim. Ay na, agkakapsultang beten Maria. Naimbaglakid din tayo may ka. Ay na, pangasim ka di, honey. Agpapigsa ka. Kasano ak ngay, numapukaw ka. Ay, saan? Saan ka mapukaw, Maria? Agpapigsa ak parakan ka. Rumbang lang ha. Kaasi ak lakit di, numapukaw ka. Iswa pang nga asim. Agpapigsa ka. Diyak ka ba lang ti agbiag, numapukaw ka. Ay, agyamanag. Gaputan dakalatang agay ayat kanyak. Nga uray lakaya kon. Awan anyaman na. Si kakit di mo. Ay, atan ka. Unay, honey. Ne, itaman pa yakas tatilangan kumare. Kasla da parikot mo. Ha? Kuwa mare. Kuwa nga. Ibaga mo, tap no amok. Kuwa nga min. Natayan ni honey loves ko. Anya? Wan kumare. Iso akas taunay aliday ko ita. Ay na, awan nga ruden tisukim, ah? Ay, si kakit di mat kumare. Ay na, ti ko namgit ni, iso amalidliday ka, saan aga po tamaladingitan ka it ipupusay na. No di kat pampanunutam nga awanan ti source of income mo. Kasta dayta. Si kamat kumare. Amok dagitan nga style mo. Isong itatanatayan, ay, agsapol kan itinasayat at trabaho. Tapno saan aday ta, Chinese pit chay mo, ti pagin income. Nawatan? Anya? Natayan jay lakay asuki ni Maria, mare? Wen, isumatin ako na kanyang idinaminsan, anara na ak ijetersen na. Agin sa sangit nga ron, tawanan ti pagkwartaan na. Anya? Bareng ano agsapol iti panggedannan? Sapay la kumaata kas tamare. No saan nga agsapul manan iti sabali a lalaki. Ay na, maistresak man amang pampanunot iti aramida na dayjay a kumari ta. Baka amto, bareng denggenak ka. Anya? Nataya, hindi lakay a sugar daddy ni Maria. Isumati bagbagana. Dukasta. Nagbalbaliw nga roden na. Unaw, adamanan insukat na nga ta. Diyak mo na na. Ang sapay la kumaataawan. Sapay la kumataagbalbaliw ti danga. Barang maranaa, bagbaga at tuman. Ay, wen! Barang da kayo ti denggan na. Apay akas tatilangam, kumare. Manon alawas ti napalabas. Manipod pimusay jela kay asukim. Aging gaita, kasla di mo pa'y maaklon. Wan nga rod, mare. Ngam sana bali. Maaklon kung tumat laang. Ay, kat anya nga ita? Saan ka kadi pa'y amapanmang sapol iti panggedam? Mapanak to. Inak to mang sapol ijay ili. Good! Saan kat aday ta? Source of income mo. Asaan anasaya at ipampanunutem. Ay, saan mo't, mare? Si kakit di man. Agbalbaliw akong Ay, kat mayat Manggad ka itinasaya at trabaho. Saan aday ta? Wen mare, di ka madanagan. Agtrabaho akto. Ngam saan pa'y nga ita. Tani, mariknak pa'y lang. Tiliday ko. Gapo iti ipupusay day di honey loves ko. Ay na, kas itinakunak. Ti ipupusay na kat isumutan ti panagbalbaliw mo. Maawatan? Oh, kumare Maria. Anya nga day ta imot mo. Kasla, papelmat. Ay, wen mare. Parikot ko nga rod day to. Ha? Taapay. Kwa form day to. Umut-utang ak ngamin iti lending. Pagpuunak ko mangagla ko iti merienda. Apaw, kat nasayaat man ta napanunot mo day ta.
Wan mare, anya kalakit din. Nagbalbaliwak meten. Ikarik kada kayo ako kumarik, nga aggaggagatak itan. Kunam dayta takderam. Wan mare, ngam da ito man ti parikot ko ita. Kasapulan ka no ti valid ID, kan source of income, tapno ma-approvean da ito loan ko. Anya? Dayta laang ti parikot mo? Ay kat isurat mon aday ta Chinese petchay mo ti source of income mo. Si kakit di mo't mare. Masair mo't tirik nak iti dayta nga ibagbagam. Anya ka mo't dun. Kat, awan nga rod ti source of income mo. Di iso, ti isurat mo. Si kakit di mo't. Di ta ka man langan kumare. Awan mo't nasaya at ama itulong mo kanya. Nay, anya nga dayta imot mo, Maria. Ah, lakok daytoy. Gumatang ka man kit di. Merienda daytoy. Ha? Aglak-lako kan iti merienda? Wan, apay, nakaskas daaw aya. Ay, una. Apay, awanan jay source of income mo, nga easy manay. Si kakit di mo't di, no? Tila ibagbagam. Damdamagit lang, mat. Si kakin di may. Di ta ka man laang. Adon nga imbagam, ngam saan ka mo't agumatang itilako. Salbag ka. Siga magay Maria. Nakaskas daw man. Aglaklako ka matan iti merienda. Wan, ala, gumatang ka man kit di. Taisupay ti maksay. Apay awanan di source of income mo. Anya? Ti bagbagak, jay lakay apapapanam iji ilay. Nga ure nagpigsa ti tudaw. Kain papintas ka papintas. Anya? Ayun gayam. Kasla na damag ko idi anatayan. Isumulagam nga aglaklako ka itan. Gaputa awanan ti paginkamam. Ay na, ibagamlaang no gumatang ka itilako kung no saan. Saan aday ta ti bagbagam. Nagbalbaliw akon. Tas jay, nagbalbaliw kan? Pakakitaan ngay mo. Di ta ka man lang. Awan pa'y nasaya at nga ibagam. Salbag ka. Nay, apay ngay akas ta tilang Maria. Kasla makaung-unget ka nga aglaklako itilakaw. Dapat, smiling face. Si kakit di mo. Marurudak ka talaga, nana. Taapay. Amin mo din amasabat ko. Tila'y bagbagada. No da masabat ko. Lakwak ko maida iti merienda. Sabali mo ti bagbagada. Apay ka no nga aglaklako sigod kanumat nga the source of income ko nga easy money. Anya, kasta timbagada kan ka. Awan nga rod nana. Iso ang marurudak. Awan lakad. Iso timang mangag ko. Ngay na, Maria. Ano siyam? Anya ngay nga raw kat inarabid mau. No ide pa'y lako naglako kalatan iti merienda. Ngay sa ti source of income mau. Awan kumati mangag mo akas ita. Di ka mapukawan itinamnama. Ipakitam lata ti panagbalbaliw mau. Maumadantaw amang ibagbaga iti kastaken ka. Tandaan am dayta. Ay na mare, anusam no kasta ti panagsasaw dagiti tattao ken ka. That's life. Mare. No di mo ko mainaramid idi, awan ti pakais istoryaam. Mawatam? Wan mare, maawatak day ta ibagbagam. Ay, amumatan ti tattao. Mapanghusga ako nada, nga uray na saya ti aramidem. No amuda, asan na saya ti aramid mo idi. Ay, talagang iso ti panagkita daken ka. Iso apang nga si Mari. Di mon soblyan da as source of income mo. Gets mo? Wan mare, maawatang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Apay nagunag ti panagsannaay mo, si kabakla. Ay, awanan, kumare. Awanan, di ka barbaro cellphone ko. Anya? Taapay. Napukaw ka di? Wano? Natakaw. Ha?
Hindi napanak igay inuman, mare. Napanak tumet ngamin nagsayat. Anya ngay ita. Ay, napainom makitikas taunay. Isadyak madla na puutan no anya. No natakaw, o ano, natnag ko. Anya? Ay, awanan di cellphone ko, kumare. Awanan di mausar ko. Kat basol mo Daytan tumot gamin agsaysayot ti aramidam. Anya nga ita. Awan mausar mo nga agsayat. Ay, saan na mabalin, kumare? Inakagsapol iti pakitang danak. Iti kasta, makagatang iti baro cellphone ko. Ay na, jak lakit di mabiyag no awan cellphone ko, kumare. Anya? Katuan, uray nakagugas iti carrots, tapno ang kakwartaak. Wano saan, uray agbali nakalabandera ita. At dalakit maurnong ko. Damag ko nga agsapsapol kano ni bakit ilyang ti aglaba ijay balayda. Awan kano nga mintay sigod ala bandera da. Ha? Kasta ka di? Awan kumare. Isu ano kayat mo? Mapan ka kasaritam. Ayun man. Ay na, sapay la kumatawan pa'y tinakasarita na paglaban na. Tauray siya kon. Wan kumare. Ingka katatan tapno makasaritam. Nadamag ko ngamin ngagsapsapol kayo iti labandera yun, nana. Iso nga'y maya. Wan, pimaanaw gamin tay sigod akadwami diti balay. So nga awan ti aglaba ti mureng me. Imureng launay dagiti apok. Ay, katsiyakon, nana. Ha? Sigurado ka? Ay, nana, anya lakit din, aya. Ang angawon naksamot bakla. Sika aglaba? Ay na, nana, pudno ti ibagpaga kanya. O sige, umay ka nga ron inton bigat ha? Apag isu a Sabado. Kano kayat mo? Umay kan tumanen inton Lunes. Agdalos ka diti balay. Oh, ay sige nana, umayak nga umay. O anya, nakasaritam ni Nana Ilyang, mare? Ayun ko, mare. Ay, uwan ko, nana. Ay na, sa wakas. At damat lapakitang dana kuan. Ay, makaornong akmetlangin itigatang ko iti salbaga cellphone. Ala makitang dan ka. Tapno na igatang mo. Kalpasan na, ipatakaw mon tumanan. Ay, saanan, kumare. Diyak kaya ti mapan ijay nga inuman. Diyak mamatikan ka, kumare. Si Kapay, asaan ang mabiyag no saan nga agsayat. No, si kakit dimet, kumare. Ay ngam alaa, uwanan sayat no sayat. Ayos laang. Ngam ti agin dadalos. O, di ba? Katun. Ay, aglunat na na sumayata ka bakla. Ay ngam, sa anak akas kadagiti karuba nga agin dadalos. Kunam lamit no awan ti aramid da. Ngam, dangadaman. Nanay. Abi nga katkatawa kang agmay-may sa bakay. Ay na, makapaulik nga rod lakay. Ni kanubakla asayot. Napan kanu nakitang dan ijay ayanda bakit ilyang ang naglaba ken nagdalos iti balay. Ha? Kahit, anya kumangay ti nakakatkatawa iti dayta. Kat, anya pa'y ngay lakay, makapaulik Ngamin, idi, kunamlan no saan makitang dan. Gaputaday tala agpapapintas ter aramiden na. Ngimita, uray aglaba ken agdalos iti balay. Tinutupan na. Anya? Ay, baklang awan makukwarta na. Sayat ngem awan metgayam pagsayat na ti danga. Ay na bakit? Awan bibiyang mo kinkwana. Ngamin, di na ka matbibiyangan. No dayta pa nagkatkatawam, ket napan ka na ginaw, adda ko manaaramid mo. Ay nalakay, biyangak tamakapaulo mo ngamin. Agbibisin bakla. Agpadadalakin ni pilang ako mare na, ha? Nagpadaan da nga agbibisin. Nya! Nay, si kamot gayam ti masabat ko ibiyan. Naggapwam ngay. Narabyan ka may. Kat, di ta igigid tata. Siguro, napan ka manin nakimaritisan niya. Iswa narabyan ka. Ay natata, oray narabyanak iti kastaunay, awan bibiyang nyo. Day taman biyagyo ti pakibiyangan nyo. Awan bibiyang yaw, nga oray agpat-pat nagak amapan makimarites. Agya, Laklakayan kayo aman nakibiyang. ibiyang.
Maminsan pa'y apakibyangan nyo ti panakarabiek. Talaga ang makangag kayo kanya. Amo mare, damag ko anapan ka no nagmarmaritis ni Ibyang ijay daya idi kalman. Ha? Kat? Anya ka no tinapan namanin in marites dayjay nga ibiyang aman nakibiyang? Ay kat, asino pa'y kumano saan adata? Duwata ka no nga rod, ti bida iti amin nga istoryana. What? Salba ka talaga ti awanan bain? Uwan nga ron, kat ti may saan damag ko. Kat katawaan na kano ti panakitang dan mo ija ayan dana na ilyang. Nangruna ti panaglabam. What? Ay sos. Anya ko mamatin nakakatkatawa iti dayjay? Naglabaak tapno at datangdan ko. Sa anak mat anapan nagtakawan niya. Isu nga rod, nairwam tamutan iti ugali dayjay nga ibiyang. Amin lakot pakibyangan na. Ay sos. At danto aldaw na dayjay. Uray po utem ti kunak. Ti awanan ba ina babae? Ay, una yan ay ti tao nga awan maaramitan na iti biyag na. Ay na, bay amon mare. Saan nga iso ti makadadaal iti beauty ta? Ay talaga pagpungpungto tanak dayjay nga ibiyang. Ay na, napyapay kanyak. Tanagbanugak ti kwartak. Sana kaskan ko na. Ama panlaag pakpakod ko diti sa bali. Tapno lang adda kwartana. Ay danga talaga. Nakasauak man ako nakon. Oh, adto'y titangdan mo ana urnong bakla. Ha? Ay na. Agyaman ako unay-unay, nana. Awan anyaman na, si kakit dimot. Ay, sa wakas. Kamaudyanan na. Makagatang akmanan iti baro a cellphone ko. Ani ha? Igatang mula ang iti cellphone day tatangdan mo. Aywan, nana. Diyo ka di madlaw nga awan igam ko a cellphone ko. Ngamin, natakaw iti napanak ijay inuman. Ay unay kan? Ala gumatang ka garaw tapno adam man ang takawon da. An nadam ngamin Ay, wen nana, I promise you all. An nadak ti cellphone ko agatang. Ne, gimatang kamat gaya man iti baro a cellphone mo, mare. Ay, katuwan ako, mare. Apay kapoy. Apaw, sana all brand new, kan branded ko naman. Ayun, Nagbanugak met. Di ginatang konti kap-kap nakaka-cellphone. Kat, pinadaraam kumamot na tapno saan manen amatakaw. Ay, sus, adula amin na padara nga ibagbagamat ko, mare. Tinapatag kanyak. Naipos ko ti kayat ko nga i-post. Ha? Anya man ang ti-impose mo? Diyak pa'y nakita Kung nakiti-post ko, kastoy ni. Ha? Agdum nga ka, Naimbag pa'y apagrigatak ti kwartak nga igatang ko iti usar ko. Ngam ti mapanak agpakod ko diti sa bali tapno easy money kunak. Anya? Nasakit ngamin tinagam ko. Gapoy tinangag ko idi na minsan pa'y ngal daw. Matamaan ti matamaan. Salbagkit de. Ti awanan bain abakla. Pagpungpung tutunak at talaga. Hey, si Kamanay, kitagong ungot ka mo tamagmag na. Apayan ni Biyang. Ha? Siguro, awan nagyay kamaritis mau. Isong agong ungit ka magmag na. Anya, amo yung mat nga agong ungetak tata. Iso apang nga asiyo. Ta saan nyo kumaanayunan. Amangan nuta kayo ti pangipapasak iti pungtot ko. Anya? Ha? Manakibiyang kayo Dita ka man langan alakla kaya. Talaga nasakit tinakam ko iti dayja abakla. Inton kon sugudak lang arud ijay balayda. Anya? Ne. Apay, anya ti basol je tao ken ka? Takas tao na iti pungtot mo? Ha? Dakkel ti basol na kanyak lakay. Tilamapan na ipopos iti Facebook kunamlan asino akadalusan. Anya? Kitaam ngamin ti post na Sa anak nga interesado na anyaman ti post na bakit? Kan may saan kami friends? Biro kam tinagan na takitaam. Ay na, ibiyang aya. Agunget ka no addanagan mo iti post na. Ngam no awan, anya kumaaga po nga agunget ka. Ay immature da bakla. Awanan bain. No adda ko maparikot na. Ibaga na.
Saan akas jay nga ipos na latan? Immature at talaga! Oh, bigbigat pa ilaan ngam nakasukat ka manan. Papanamaya, Mapanak ijay ayan dagiti ko kumaray. bigbigat pa ilaan bagay. Mapan kay man agmaritesan? May saka man. Ala, buwisitan naktakitam. Uray si kapag papasak iti pungtot ka, uray kitam. Anya, sus, mala. Din ka nga rudan. No iso ti pakalag-anan tariknam. Inakon, agluto ka iti sidaan ha. Agawidak madamdamat, mabisinak taon. Apay, awan makan ije balay dagiti marites sa padam? Na, talagang sakit di ba? Alalala, ingkan ba kayo? Angaw ko lang mo, chika. Ingkan. Makakatawag man bakla. Kat, anya pa'y laing teraramidam. Ibagamon atap no agkatawa tadwa. Ay na, napan kano ni ibiyang ijay ayan dagiti kukumari na. Imbaga na kano nga immature ka. What? Ako, immature. Taabay ka no ana ibagana dahi ta. Gapo kano iti impose mo iti Facebook, idi na minsan nga aldaw. Anya? Dahita tinadamag ko itay na panak ije tersena ni Marie Cora. Jakmat kiti sinaludsod iso tinangibaga. Tiyawanan bain nga ibiyang. Ho, pagpuno na ang salop. Dapat nang kalusin. Anya? Ho, paimandaya babae. Masabat ko lang. Pakita akiti adong nga star. Siya din ti bagaan na nga immature. No adaman ti immature kada kami adua. Iso, saan na siya? Immature plus guilty ko naman. Ala, ibagamtukan kwa na no masabat mo. Tapno maikat day tapungtot mo. Talaga, madurab ko talaga day jay. Sana siya ti karkaritan na. Anya? Hoy, nasaya at mata nagsabat ta si kaibiyang man na kibiyang. Ha? Oh! Awanan ka itibainan niya. Anya jay madamdamag ko nga ibagbagam ka no nga immature, ha? Kat pudnumat, no adda parikot mo, ibagam, saan akas ta nga ipopos mo iti Facebook, immature ka talaga. Ay, immature talaga, ha? Ang mga no kayat mo ang makakita iti star, madurab ka makitam. Anya? No adaman ti immature ka data. Sika, ngamin, awan matinabasa miti post ko, anagan mo. Saan ka di? Ha? Sika ti immature. Awan nagan mo nabasam, ngam, guilty ka. Gaputa amom tabagim nga aramid mo dayjay. Saan ka di? Ha? Napasagidan ka. Iso akas taon ay apungtot mo. Ha? Mawatam ti kayat ko asawan? Anya? Kan mais, pudno matin baga kiti post ko sana ya. Ana say-saya ti kwarta ang nagbadnogan, ngam ti kwarta ang naalala ang iti panagkayang. Anya? Oh, anya, guilty ka sana ya. Sika ti immature. Sana siya danga, maminsan pa nga adda imarites mo. Ha? Pagdarag ta subsub mo ko naktuman, salpag ka babae. Oh, apay akas taunay nga isam mo. Sumusungad ka pa'y laang ang pagatlapayag mo tanday ta isam mo. Ay nanagaragsakak. Apay ko nam, natumpak tayo nga ibiyang. Anya? Kaduan, tinumpak itay na sabat ko. Inikak man iti pagnakman na. Awanan bain kay. Kat? Kat, anya pa'y ngay, barangag na ka ma. Oh, immature nga ibagbaga naman. Iso ati immature, plus guilty ko namon. Inton kwan, ipulong na kaki nila kay na. Ay na, awan bibiyang ko, oray umay da nga agasawa, pag timugag tupay ida. Anya? Ay nagungutan? Amamatan kanya kumare, nasing patak na nasing patak. Ngam no day tayo matlaang tao, ang ati aramid na kat imarites na kiti sana pod no, ay, makatong paak ko na tumas. Anya? Ha? Tinumpa na ka ni bakla ijay dalan? Punla kay, ay no, balsak to day jay, uray putam. Oh!
Usto mo't di naramid di baklakin ka. Usto laeng tapno agnakam ka. Kenpud no ti imbaganagan ka. No adda immature ka da kayo. Si kadayta saan ani bakla. Anya? Iso adayta nga inaramid na ken ka. Pagadalam kuma. Sardi nga mo, ti panlaki marites mo. No di mo kayat ama ires day tarupam, gapula ang iti katutong pa. Maawatam bakat. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Among kumari, nadamag ko ang naglako kanu ni Nanamilyang iti sabong. Ah? Kasta ka de? 20 mil kanu tinaglakwan na. Wow! Nagdakkel matan. Anya nga taasabong tiinla ko na. Jak amo, adumat a klase ti sabong amula ni Nanamilyang. Bilibak at talaga iti daydi abakat. Uray bakatan, naggagatlat ta nga agmulmula. Ay, awan pa namin bigat. Pasyaran taman ni Nanamilyang. Kitaan ta dagiti mula na asabong. Katun awan met papanak inton bigat. Mapantang kumare. O sige, dagasan ta di balayon. Amuyo ka dinana? Bilib kami man kada kayo. Una na. Ngamin, oray kasta ti edad yon. Agmulmula kay latta iti sabong. Wan, jak nga bin kayat ti agtugtugaw latta. Kayat ko ang ma-exercise ti bagay. Iso aday ito isabong ko latta ti as-asikaswag iti inaldaw. Kasta ka din, Nana. Ay na, naimbagpay kada kayo. Napigsa kay latangag mula iti sabong. Wan iso kapay di mapaglakwak. Balbaluna ang nagiti apaw. Ay, kasta. Aywan gayam. Ang mga numabalinti dumawat iti maimula asabong. Ay katwan apikit din asaan. Ikan kayaw. Kan ikan kayo mutan iti fertilizer. Tapno adda may aplayaw. Iti kasta. Ad-adda alumangtaw. Ay na, agyaman kami unay, Nana. Agyaman kami unay. Ay, wow! Nagpintas mo't tanda ito inmulam asabong, kumare. Ayun, kumare. Dinawat mi day ta ijay ayan ni Nanamilyang. Kasta ka di? Asino ti kadwam anapan? Ni bakla. Iso adwa kami nga inikan na. Kasta? Kasla kasta di sabong nga inla ko na idinapan alawas. Di ngay naka 20K ni Nanamilyang. Ha? Inaksakit di mo't dumawat Ikanak nga ta. Ay katwan saan mo't naimot ni Nanamilyang kat? O kita inikanda kami pa'y iti fertilizer nga i-apply me. Kasta? Ay, inak man mo't nga rod ijay balayda. Dumawatak man mo't. Katwan na, kumare. Tapno agmulat ay amin. Nay, papanam ba kahit? Mapanak man ijay ni Nanamilyang lakay. Anya ti papanam ijay? Inak dumawat iti imulak asabong. Sabong? Wan, kasla tay sabong nga inla ko na nga idinapan alawas. Nagngina ka nukat. Napan nga rod nagdawat da kumari dinak ang bakla. Ngam dinak mo't inayaban. Ha? Talaga mo't tay jay adinaan niya. Napagsayaatan, di na pa'y iyawis. Nakitak itay ti imula na iti arubayan da. Di pa'y laaglaylay dagiti mula na. Bakit? Nasakit tinakam ko, lakay. Kaputa sa andak nga inawis, idinapanda. Apay nga agsakit tinagam mo, kit mapangkalang aruday. Ay, sa balilat ta ti panangawis da kanyak no bilang laeng. Anya, dumawat kamot iti sabaw, pilaeng. Wan ko manana, imulak man mat, barang agbyag kat addan tumot ilakok. Ay katwan dakkel mo't akatulungan, no bilang napintas tao, kat mailakaw. Kasta ka din, nana. Padawatan nakmat na iti fertilizer, tikas iti intadyo kada kumari di na kan bakla. Ay won piling, ikan kamot, di ka madanagan, saan abali ta adumat.
Naggapupay ngamin dagiti fertilizer nga us-usarak ijay abroad. Impaw itjay anak kaw. Ay na, agyaman ak unay ha. Adamot aramatak iti imulak asabong. Sabong betimot mo pilay. Wan tata, sabong kan abono. Nangalaam ngay. Ijay man ay ninanamilyang tata. Napanak mat di mawat Naimbag lang nga imulak ijay arubayan mi. Ay ikawin Ay, kasta mo jay sabong anangina iji ilay. Nang runa ka umadanen ti pista tinatay. Wan tata, Paduam. Tapno mapadasam ti aglakaw kas kanimilyang. wan, masiguradok. Nalaingak matkat nga agmula. Saan akas kinidina? Abasta intugkel na latan iti daga. Anya? Wan, iso ama siguradok anapimpintas to na ito imulak ngam timula da adwa kinibakla. No kasano kalaad da? Nalalaad mo't manan timula da. Ha! Nay, talaga pinaypaysom mo tinapandimawat iti sabong bakay? Aywan alakay napanak at talaga. Kita mo, adda sabong, adda pa'y abono. Nasingpot at talaga ni Nana Milyang kat. Kit imulam nga ro din Ay kat, pag inanaanak pa'y mo't unay ka na ya. Kasangsangpot ko pa'y laang, pagmulaan na kon. Kit ibabad mo pa'y lang nga ro tinalamis adanom dahita imit mo asabaw. Tapno saan amalaylay. Ay unay kan, aramidak matkat, nga makauray ka kumalakay. Jack pa'y nakaina na. Mala nga ro, aginana ka pa'y. Nay, nakapulis ka mo, bakay? Papanamngay manay. Mapanak man ija ayan da bakla. Ha? Nagdaga nga mapan ka ijay. Wan, mapan ko man kitaan di sabong nga inmula na. No mayat mo't laang. Anya? Amangan kit di mat no nalaylay. Ha? Nalaylay nga ibagbagam mo. Kun nalaylay akas lamot laang iti mabagbagi na. Bakla nga rod. Hoy, tangiwa mo man piling. Inton kwan, adanakangag. Kat, pudno mat. Anya? Malain na kun lakay. Inak kitaan ti mula ni bakla asabong. No nagungar mo't laang. Nay, apay nga akastoy mo ti itsuraan dagito inmulam asabong bakla. Apay aya? Kasla aglaylay damot. Sibugamot ngamin Ay, unay kan. Sibugak inton malim. Alangan sibugak ita kat nakapigpig sa tiinit. Malaylay Ha? Ay, si Kaki Dimet. Agisuro ka lang arudan. Alanganan pa'y. Umay kanto ijibalay. Pasyaram tumot ati sabong nga inmulak. Kitaam, adayo anapimpintas ngam ti inmulam. Anya? Wan, pudno ti ibagbagak. Ure agpinnos tata Ha? Adayo anapimpintas ti mulak kunak tumat. Uray ti mula ni Dina. Aho? Awan Awan dagita mulayo kumpara iti mulak. Ay na, nagpintas mata. Dito'y sabong mo, mare. Ay katwan amare. Apay, diin mulam. Maditirubmat na. Aglaylay mat. Gagangay na ata kaimulmula si Kakit Dimot. Ay, saan? Aglaylay. Amom no apay. Gaputa imay ni piling ijibalay. Tinanawa na ti mula. Iso akas chay aglaylay. Ha? Amom mo ti panagmatmata dahi dya piling. Nagtadam. Amin amulagatan na. Animal. Wanumula. Ay, matay. Anya? Puno ti bagbagak. Natadam ti mata kandila dahi dya babae. Ay, no nasiputak lakaw maitay nga umay. Sumungsungad pa'y lakumakit pinasublikon. Anya? Kastoy ti insuro ni Nana Milyang aramidan. I-apply ti fertilizer. San ka di? Ay, wan. Kanawan kano iti danom. Ken isibog iti mula. Ken saan kano unay nga ado ti isibog. Ti tunggal puon. Wen, kumare. Matanda anak pa'y madag iti imbilin ng aramidan. Nang runa iti panagsibog. Nang runa pa'y kat sensitive day ta amula. Wen nga rod. Iso ang masapul nga annadan itikas na unay. Wan! Alwadan at talaga. Tanangina. Ay, barang no at dapay apumintas. Diyay sabong ko. Sibugak mo't iti fertilizer. Pumintas day jay kumare. Di ka kadi madanagan. Naaywan ka mo
Iso nga amok, asaan mo abaybayan. Ne. Anya ka din day tangar aramidan bangay. Makit-kitam lang nga rudan nga abunwak da ito'y mulak asabong. Salud-sudan pa'y lang. Kas kalago uyong. Anya? Abunwak tapno at dapay alumang to. Iti kasta, umuna ak nga aglako iti sabong ko. Ngam dadi na kan tigayem na alaad abakla. Ha? Ngam, aguray ka man. Kunak man no kanawam pa'y day tayo tidanaw. Santo isibaw. Isumot na isura dita packaging na. Wan, iso tina isurat. Kan isumot laang ti insuro ni Nana Milyang. Ngam iso nga rod ti amok apagsaya atan ti mulak. Anya? Wan lakay, iso akastoy nalatan. Ikargak dito'y puon ti mulak asabong. Kalpasan na, si bugak tumotan iti danom. Aya. Uray po utam. Napimpintas turay ti mulak ngam dagiti mulada. Ngamen, naidumduma ti panag-abunok. Puutam to. Nasaya at nasabat ka, Pilaeng. Nana? Kumusta mo ten nga itimulam asabaw? Nalalang tuda ka dain. Ha? Aywan anana, naglalang tuda. Kasla kanyak man lang ha? Kasla apagukrad asabong ko naman. Anya? Angaw ko lang nana. Ngamuan, nalalang to timula kon. Kinapudno na, nagaplayak iti abuno iti kalman. Kasta, ay kat nasaya at tapno ad-ad dapay alumang tao. Wan nana, iso na laang, tasaan ko akinanaw iti danom jay abono. Inkargak lata iti puon timula. Apay ngay adi mo sinurot ti imbagaken ka. Ay kat, unique procedure mat anana. Amok ngamin, anapimpintas ti panaglangto dagiti mulak asabong iti kasjay nga inaramid ko. Anya? Si kamot gayam, kumare Piling. Wan mare, Itaman pa'y asim marungkar ka dito balay. wan mare, kita kumamot no kumusta mo tan dagiti mulam asabong. Ay katuan ako mare. Ang pang-asim di mo kumamot uyawan ti mulak. Amok analalang to dagiti mulam. Saan mat mare, si kakit dimot? Umay ka, mapantay ijay likod. Ijay ngamin tinagmulaak iti sabong. Satan to agmerienda inton madamdama. O sige, mare. Anya ti kunam, kumare? Saan mo at tinunaw di abuno iti danom? Saanan kumare? Rekta nga inkargak iti puon ti mula. Ngam adala tamot measurements na Kasta ka di, saan nga ta madadaal di mulam, kumare? Ay saan mare? Anya madadaal mo't nga ibagbagam? Unique procedure dayjay. Naidumduma kunaman. Anya? Adala tamot originality ama ko na. Isu akitaan to, napimpintas timulak ngam timulayo kinibakla. Anya? Ni, apay nga akastoy mo tanti lang nga dagiti mulak. Apay mas daw ka akasta tila nga nagitimulan bakay? Mas daw ka? Gapot agkal ka lang nga kayo? Ha? Kita manday talangam? Kas kalanaksay? Kas lamay la dagitimulam Ha? Dayta ti maganap ti agpakalay nga kasking ka. Lakay. Nagkunang amin nga ikargamlatan iti puon na dagita si bubukol nga abuno Nga ora insuro da magkingkat ti husto a procedure. Kwa? Anya ti amom? Pagsayatan dagiti mulam ti naramid mo? Impaturay mo nga minti ugalim nga agpakalaing. Bakit? Anya nga ita. Matayon dagiti mulam. Nalaylay da amin kita mangrugi pa yan amaksay. Lakay. Amom nga men. Bakit? Nagpudot ti panawan. Sakit nagabuno ka. Kit napudot mo't lang ti abuno. Naimbag kumamot da distansya da ita abuno di tamulam. Ngam awan mo. Ay talaga nga pisok-pisok mulatan di ayan tipuon na. Ay kit maksit talaga Kas kalaobi nga kaya na. Di kagpampanunot. Kunam lang no laing mo. Ngam bongog mo. Ha? Maawatam ti bongog. Bakit? Saan? Agpakalaing ti kaya nasaway. Aglakon tunda di na ken bakla iti mula da asabaw. Ngamsi ka, nga, ngamain, agpakalaing ka, piling. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din.
Anya laki din! Bakit? Apay daytoy? Nay, anya dayta. Huwag tining krim daytoy. Amom ti usar na? Kag ibagam tajak mo't amaw. Pagpapudaw iti kilikilay. Asino ti agus usar? Ne, itala ang makakita ak iti kasta. Apay adamagam kanya. Hey, Fausto! Yes, Daddy? Anya yes, daddy? Ay, apay, tatang. Asino ti makin kukway ti daytoy? Ay, Allah. Di pampapu daw iti kilikili. Apay nga, Daddy, iti kusina. Bakla kan sa talaga. Ni tatang na ya. Lalaki ak. Apay nga ron nga agus usar ka iti kastaw. Masikuranak dito nakangisngisit at kilikili. Iso nga agus usarak iti kasta. Dagas saya. Tatang, dahita kilikilim. Ta sobra tingisit na. Agway tining krim kaman. Kaya't ko gagbali na soldado ni Fausto. Taday ti arapaap ko, ajak na tungpal. Kahit mapilit mo nga raw no saan namot akayat tag soldado. Isugaro na sursurwak ngagbali na malalaki ay. Talaw ti manong na. Isuda kuma at ipinagsoldado. Saan nga raw, tanagsapat amat anang asawa, nagiti awanan bain. Ada ka anang itara iti babae, aging gaita, saan na nagpagpakita. Apay aya alagi pampayla ang dagita nga anak mo. Nasakit tinahim ka, itaalim makay kimbimbakitan. Saan dataman lang nga malagayip nga umay pasyaran mait. Ay, isungarod nga da ni Fausto aburidat nga anak ta, iso ti kadwata. Agsoldadaw ni Fausto, itakder na ti pulitaya. Maturog tan, tainton bigat, ibaon ko amapan agaradaw, ikitaltalaw. Saan mo akadwaan? Ay saan? Tapno masursuro na ti agtrabaho, itinadagsag. Pagkatam di aradaw. Bagbagkatat mo ta. Sana kasta, ibalay mau iti abagam. Ay, maperdi mo ti poise ko, Daddy. Dede. Talaga pagpungpungtutan at manain. Uwanan, mapana ko nagarado. Ungat ka nga ungat. Lepasam nga aradwan, abay. Sa dino ti papanam, Fausto? Tumal na ka man na mga awag kanya kiti Fausto. Faiti kaya't kung ayawag mo kanya. Fe, nagan tinag-sexy, kan napintas a babae. Kat, kastak mo ta talaga. Napintas kan sexy as seren. Ay nga maguray ka man. Lakwan ka iti whitening cream. Whitening cream? Ano kay dayta? Siyempre, pampapudaw mo Mabali na pang rupa, kan pang kilikili. Mayat ka ti daytoy? Kita am ti kilikili ka. Pimudaw. Ay, bongga! Yung kilikili mo, nagpudaw. Siyempre, pimudaw to ba ito kilikilik? Dahil tulagi di rupa mo. Padasak man? Mga lakan Lakwam mat dagiti gagayim mo. At komisyon mo. Negosyante ka talaga. Ay, katuan Ay, wan gayam. At akadiyam amom akayat na ti agpapukis. Agpakulot, kan nagpamanicure, kan pedicure. Ha? Taapay? Urno nga ida ijay plaza. Kasyak ti beautician da. Kasano a beautician? Kad nakabaklay kamot iti arado. Kan adapay guy-guyo, dam anwang. Bayamon. Ayam, no adda ti amom analay nga agarado. Ibagam, tatangdanak ida. Manong, aradom day tataltalo ni tatang ko, tatangdanan ka. Wala, day talaga yan. Tasyak, mapanak agpukis ken agkulot ije plaza. Tapno da itangdan ko. Pukisan naktuman mo gaya, mading. Ay, libren ton ti pukis mo numalpas ka nga agarado. Day taman ti kayat ko king ka, ading. Alang arudan, Ingka nagarado iti kasta, malpas mo iti agmalam. Ni Fausto ka di daytan. Wan anti, iso dayta. Jay kay ayam ko ngay idi. Kundi make up matan. Nasingpot anti. Managtulong ka dagiti naganak na. Dagiti kayat na tagpapuki, sumay kayon. Agpila kayo matan. Dagiti agpamanicure, ka nagpapedicure. Dagiti agpakulot. Ala, dito yung umay kayon. Sige na, ala, dito na. Anti, anya ti paaramid mo? Lamay kayon. Agpapukisak lang kuma. Ingkan ang makipila, anti. Kabaalan na ka di apukisan? Kabaalan na, anti.
Kunaken ka lakay. Malpas ni Fausto ti panagarado na. Talaga nagakita. Si kanto mo nga main. Kanayon ka nga agdwadwa iti kabailan di buridak ta. Anay, aguray ka man. Asino nga dito subungan? Nalpasa ko na nagarado. Ha? Sika tinagaradaw? Nene. Napanan ngayon ni Fausto. Apay, di yun nakita. At da ijay plaza. Plaza. Anya nga iter aramiden na ijay plaza. Mapanyo kitain na. Aguray ka man. Abaya sika tinagaradaw. Tangdanan nak ni Fausto ng anak yo. Saan na kanong amin na masangot ya agarado? Aniya? Ay na, jak samot mapas amin ama serbisyuan dagito atat tao nakadutamat. Ay na, Kasano itan, Faye? ay inton bigat manen Usaranda ka nung da kapitan da ti plaza inton bigat. Rumbang ngamin nga adda parlor mo. Ay na, saan ko pa yung kabailan ti agi patak dari ti padlor? Iso ti ka sa pulam. Bay am tayor nungak pa eh. Oh, Faye, datatangkan nanang mo oh. Ha? Ay na, apay nga may da dito eh. Nakita dan ti ar-aramidon dito eh. Adumat gayam ti mabiru kam no agbalin ka a beautician anak ko. Nanang, dan pagbayad iti kuryente. Ay lakay! Makabayad tayo iti kuryentay! Ijay daduma, pagpalengkem nanang. Lakay! Anya ti kayat mo agatangak asidaan, mapanak agpaling ka inton bigat! Ay, nanang, anya ti ang aramidin ni tatang. Bayam, agkabawsan. Ay, wan kayam. Oh, Nay, apay nga inyawatan nakpay laang iti kwarta. igatang iti agas ni tatang. San ka di nga agpilay-pilay manan talimtag dagiti sakan na. Jay rayuman na. Igatanga mon iti agas na. Iti kasta, saan ako nakuskusilapan? Intad mo't laang ni Fausto, jitangdan mo anagaradaw. Inted na mo, itnana. Kunak no awan kwarta day jay abakla. Nalaing adumiskarte ni Fausto, nana. San ama ibusan iti kwarta? Taado ti amuna pagbirukan. Uwang nga raw. Isaw tinang pukis kanyak. Kitain niyo man? Damag ko nga iso kano timang tultulong kadagiti naganak na. Way, talaga nga isaw, nana. Dagiti kakabsat na nagasawa da adagos. Kat pulaos asaan da maikan titulong dagiti naganak da. Isu aswerte da ni Fausto, nana. Bakay, kanya ti si daan tayaw. Nang tiliwak iti manok, iso ti sidaan tayaw. Isukat nga agbalbalin na bakla ni Fausto. Takanayon na manok ti pasidamkan ko na. Anya ngay kumatipakainaigan day ta sidaan a manok iti kinataon na. Isu matinangag ko nga ibagbagada. Isu kano nga adu ti bakla ita. Gapaw takanayon ti panagsidada iti karne ti manaw. Mamati ka mo. Pagsidaam iti bulbulong ni Fausto. Tapno saan nga agbalin na bakla. Apay mat abulbulaw. Ikaw na, makita kit no ada dito'y balay. Nang runa no kasasaw. Agin lalalaki man. Agam idi nakita kiji plaza. No agraw, kasla bakla. Nangagkupay, di pa nagsauna, bakla. Ha! Baklan sa talaga. Faye, nagaduti na gorder iti whitening cream nga impalakom kanyak. Ha? Ay, buwangga. Mayat ka no ngamin. Ay, amukon mapantagala ijay ili iti ado nga ilakom. Bumaknang tansamot tan adi na oras. Ay, bonggang bongga. Fausto! Ay, hala, nakaring ni tatang ko. Nangagnatan sa. Ako ngat? Amo matantilakay. Ay, agawid akon. Basta dyan nagsaritaan ta ah. Ay, wan, mapantato gumulpi. Bakla kan samatan, Fausto. Nagkunamat kan ka, lalaki ak tatang. Iso nga ron ako na kininanang mau. Asaan nakaunay apagsidsidaan iti karni ti manaw.
Tayson samet, ti pagbalbali na mabakla. Si kakid diya tatang. Di ka unay agsida iti karne ti baboy. Uno saan iti baka. Taiso ti mang pa-high blood kan ka. Anya lagi din ni tatang kun aya. Kaano nagtumanan apukisan, paustaw? Aywan anya. Atid dugmanan day tabuok mo. Ornungan na kami manan tamayat ti panagpukpukis mo. Ay nakasapulan tayo ti parlor, nana. Kat iji balayo nga minan Ay ay saan mahiblad ni tatang ko. Rumba nga awatan na akasta ti kinataom. Anya nga'y kumatidakas na. Saan ka makauawat bakit? Kuna ka mapanak makimiting ka nagitipada ka mandalaon. Aya, meeting gayam ti bagbagam. Dan sa amat tultuling maun. Gagaangay ti bakit No aday bagbagak, saan mo maawatan? Wow, ning ka makimiting. Ibagam kini Faustaw, ta sana pumampanaw dito balay. Taamangan no ma-out of balance ka manan, kat matumba ka, malah mapanakaw. Ay, Nanang? Ay napana ni tatang nanang. wow, mapan ka no makimiting. Mayat nga rod. Ay, abak dagiti mayat nga agpapintas dito'y balay. Dito'y ko ida apapintasan. Ay sus, amangan no masangputan ida ni tatang mo. Bayam nga reklamo, nanang. Kwarta day to yan. Mapan ka manin agpapukis ken ni Fausto, nana. Wow, di ta kano balay dati parlor na kat. Ala, sumaruno aktong agpapukis. Kat ay abam tumutin ani bakit mo? Ay, wala niya. Nabayag kay ngagberberok iti manicurista ni bakay. Nalaeng ni Fausto nga agmanikyaw. Ay, sakman pa iti umuna. Ay, mabitlaan. First come, first serve. Saan kayo magdidinuron? Apay, awan ay ati paglistaan nga meng. Ay wala niya. Ay nalipatak matan. Ay, kasapulan tayo taglista. Ay, mabitlaan. Taawag at tigayam ko. Sakti mo na Mabitlaan nga. Mabitlaan. Saan kayo magsasao? Aday tagriringan di phone ko. Hello, Faye. Ay na, friend. Umay ka man dito'y balay. Itamat lang. Madam haakpay nga agilakla ko iti whitening cream. Ay ala, umay kakit din. Kasapulak titulong mo. Sweldoan ka. Nay, ay niya si mapasmasamag dito balay. Ay ikwa lakay. Ay, apaya sa ram di pagnaak. Ay ikwa, madamang amin nga agtrab-trabaho ni Fausto. Kinopupukis mait. Adupay ti agururay ang mapukisan. Ay, inaramid na parlor dito balay. At tanto kwarta tayo lakay. Saan ka di nga isuti ka sa pulan? Kwarta? Ay na, saan ka nga agulut lakay? Awatem latan akas tati kinataon ni Fausto nga anak ta. Diyan laki kain. Tibay anak ko akayat kung apagsuldaduan kinagbali na bakla. Alain dak mamut a karpintero yo, tata. Amam da karpintero? Amok mo tata, nagadalak mait. Ay, ikwa. Ay, nabagag tupay ni Fausto.
No kayat na ti agnayon iti karpintero. Ay, ikaw ang amin baraw. Iso ti manggas gastos iti amin. Dahito pa nagpatarimaan dito yung balay, gastos na amin. Isugayam taggas-gastos. Ewan, napan ngamin ijay may sa aparlor na kahit. Ay na, nagbit ang nagprogreso iti biyag ni Fausto tata. At dan branch iti parlor na. Iso ang makapaaramid pa yan iti dakkel abalay na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, nakapulis ka magbakay. Rumor ka kaday? Wala kay. Adda ngamin napatag-apag nami ijay ili ita. Kadwak ni bakla. Anya? Ngam bakay, ado ti maramid ita dito'y balay. Amo mga gapgapasak ita ijay talaw. Sika kumamot ti natag luto iti karandag iti nayabak nga gapas. Ay, nagsakit nga ro day ti sakak, lakay. Maawatam kumamot tin Idi na minsan pa'y anasakit day ti ingron ko. Iso anasken amapan ko ipadalos. Anya Laki din nayabak ay. Mabali mo mga itantan pa'y lang day ta. Pangasim Isupay mo dyan may tulong ko ijay talaw. Iso nga gluto ka kumamot Anya kamatan lakay. Saan ka talaga ang makawawatan niya? Imbagak lang arudan anasakit day ti sakak. Ngam nagado pa'y laang ibagbagam. Ha? Malauston bakay. Ika nga ruday. Siya akong di makamong agluto iti karandag iti agtrabahaw. Sige, inakon. Ay, rurud kon. Ay naimbag man ta pinalubusan na ka ni Mr. mo, nga ore at dagaya maaramid iti balayo. Ay, wala mare. Siyak ti masurot iti amin akayat ko. Dinak mabalin akontraan no adda kayat ko apapanan no aramidan. Ngam na ko namitay, ngagpagapas kayo. Kat timulong ka kumaa. Tamabalin tamat nga itantan, amapan ija ili. Ay saan? No imbagak amapanak. Mapanak. Kun may sa, jak kayat ti mapan ijay taltalo na niya. Ha? Marugitan da ito'y sakak. Jak kayat ko naktumat. What? Sana ba niya? Tadamat dagiti kakabsat na atumulong kan kwa na. Dagiti kakabsat na ngagbibisin. Ken isuda ti maibagay ijay talon. Gaputa naglalaad da. Ha? Nay, apay asikat ti aglut-luto iti kanon dagiti nagtrabaho anak ka. Apay, awan ti asawam. Ha? Ay, kuana na. Napanijay ilay. Mapangkano agpadalos iti kukaw. Anya, ay una yan ni Miriam. Amo na lang arudan nga ado ti maaramaid. Irana na pailaang matirumwar. Uy, nga rod na nang. Nga mala, bayan niyaw. Sa nabalitan na rugyak mo tinti naglutaw. Ala, siya kunti mangituloy iti aramid manakaw. Ingkan ijay talawn. Isupay di maitulong mau, tapno malpas adagaws. Ay, sige, mga rod na nang. Agyaman ako na. Kat, napananangay kanu di asawa ni Danilo. Tawan ijay balay nanang. Napan kano ijay ilay anak ko. Napan kano nagpadalos iti kuko. Ay una yan ni Miriam. Kasla ubing nga agpampanunot. Di na ba'y matulungan mo ti asawa na. Wan nga raod, ngam ala, bayan yawn. Tapno saan manen aday tati makagapo apag... Tapno saan manen aday tati makagapo ti pag-aapaan yaw. Sumubsobramot nga minan nanang. Tunggal ada trabaho ni Danilo. Di na tulungan. Ngam no agdawat iti kwarta, uray na labugkawan ti kabsat ko. No kasjay nga awan ti maitid na. Ay, dayta nga raw anak ko. Ngamala, bayam, adan to panawan, kasaritak jay ipag mo itinasayaan. Uwan nanang, no siyak ti makisarita kan kwa na, ang mga nudyak malapdan ti bagik, kat matibab ko ti salbag a babae.
nga, narabyantan. Awan parikot, mare. Si kakit dimat. Ay, siyak ti madanagan para ken ka. Nagsapata arimwar. Ita, narabyanta nga gawid. Nakababain ka nila kay mo. Ay na, awan parikot iti dayta, mare. Si kakit dimat. Amom, kas iti kanayon ko nga ibagaken ka. Siyak ti masurot iti amin abanag. Ha? Tapno amom anya. Naturturayak pa'y nga amang ngam dagiti kakabsat nila kay ko. Ha? Mabainda ako montra kanya. Ngamin, kita amat dagiti langada ah. Anya? Di daam mo nga urnusan ti magbagida. No anya ti langada. Isulatan. Di daam mo ti agpapintas. Iso amabainda kanya. Kumare. Adda ka magagayang bakay. Wala kay. Narabyan kami kinibakla. Naganasan mi mutten tinapan nagpasyar. Kalpasan ti pa nagpadalos ko iti kukok. Aya, agina ka na. Tagluto kayo ti pangrabyan tayang. Diyak nakalutaw. Kasangsang pagkulaunay. Anya ka mutten lakay. No nabannog ka, nabannugak mat. Nyalaki din na ya bakay. Among mga da trabaho yay talaw. Sika na pangkalang nagpasyar. Mawatam kumamo. Naimbag ko na mata, may ninanang itay. Iso tinaglutaw. Dayta, kurang lang nga ibagam nga awan ser-serbik nga asawa. Saan mo akas tati kaya't kuasawin? Apakay! Ay makamo ka nga gluto iti kanam. Inak maturugan, salbag kit diti kastoy abyan. Anya, kasta ti kanayon amang mangagbaw. Ay, wine. Ay, masyanak unay ka ni Danilaw. Isaw, ti kanayon nga agad adjust iti asawa na. Di la masyan mo ni Miriam. Awan lang aro din trabaho na. Di na pa'y matulungan. Uray, day tala ko magluto iti kanenda. Ay, una yun ti manugang ko. Ay, madamag ko man. Apay, bak nang kaditi pamilya nagtaudan ni Miriam. Ha? Ngamain, tunggal manggaw no agapada. Kasta unay apan nanguy-uyaw ni Miriam kada kayo anakay kamangan na. Anya, kasta ka day. Wen, iso asal salud sudak. Saan mo't abak ng damiriam kat? Padpadamot lang aman nalon dagiti naganak kan kakabsat na. Ngam no apay mo't akasta no agsasao. Ay, bagaam. Saan na saya tikas jay? Ay na naglastog anay kamkamang ti awanan bay na babae. Ha? No siyak la ti akin manugang kenkwana. Nabayagan nga inikak iti pagnakman na. Mamatiak iti day tanga imbaga nila kay Tinong nanang. Ngamin, addamot la nakaidanon kanyak. Akas taunay kano ti pananguyaw na kada tayo. Anya? Agasam, tunggal mapan gumatang ijay tersena ni Manang Lori. Datayo kano ti istorya na ijay. Talaga mapunpunwanak matan kan kuanakat. Ay, una yan ni Miriam. Payman, mawaya anak laang nanang siyak amis mo ti mapan mangsugod ijay balayda. Uray adda ni Danilo. Tungpak dayjay. Saan man asyak ti pagpungpungtutan na? Ay na anak ko, bayamon. Talaga akasta, ibaga na latta ti ibaga na. Bayam nga isunto ti makaamires. Ay saan nanang? No ide, agul uli makaklaang. Ngam ita, ay napunuan akon. Irisap to, pa'y tirupa na. Rumor ka manang. Wan lakay, mapanak ijay ili. Adda na patag amapan ko ipaayos. Ha? Anya nga dayta? Daytoy buok ko Jak ngaminan magustuhan daytoy kulot na kat. Iso amapan ko manen ipariband. Ay, nyamit tay. Kunaklaki din tulungan na kita ije bangkag.
Ay na, pasensya kan na kaya. Ngam itangal daw ti inyi schedule ko nga ipapan ko ijay ili. Anya? No kayat mo nga da katulungam. Ayabam dagiti kakabsat mo alaad. Isoda ti maibagay ijay san asyak. Ha? Jak lakit di kayat amadadaal ti kutis ko. Miriam. O ala, inakon, tamangan no awan paglugana. Mare, sigurado ka kadi nga ipariband mo ti buok mo, ah? Ha? Sayang, Met. Kaano la di nagpakulot ka? Awan sapay makabulan. Ang ita ipaunat mo, ah? Kat gagangay ati adda kwartana, si kakit dimat. Ala, mapantakit din, di ka madanagan. Siyak ti makaamu iti amin, basta kadwaan naklaang. Nay, apay ngay asikala ang di mapan ijibang kagyo? Apay, awan ni Miriam? Awan, napanday jay ilay. Kadwa naman ang tibakla gayem na. Anya? Mapan na ka na ipaon na tibok na. Anya? Kaano laang, idi na pa na inpakulot ti buok na. Sa ita, ipaunat namanan? Ay una yan, naimbag kumamot no da kwartana pagpaunat na. Kan awan mo trabaho na. Ay, pay manday jay a babae. Alabay anyaw, barang no maipaon na, kithos town. Ay, imposible. Amok ti ugali dayjay nga asawam. Ay na, di la maasyan kan ka. Inaldaw ka amapan ijibang kag. Ngamday tala agpapapintas ti aramiden na. Umayak to man ijibalayo inton malam. Makasang puta! Sa dino ti papa na manakaw. Mapanak ijayan da Miriam nanang. Ah, ngamrabiin. Mapanak lata. Awan oras ko amapan iti aldaw. Gaputa ka na yun nakmat amarabyan. Anya aya ti mapan mo aramiden ijay. At dalamapan ko ibaga, nanang. Agsubliak mo tla adagos. Ala, ingka nga rudan anak kaw. Tunggal aga puta iji ili, kanayong ta amarabyan. Ay na, awan parikot iti day tamare. Nay, mapanak pa ila kumaiji balay yung amda kayo umutgalan ti masabat ko. Ha? Apay, anya ti mapan mo aramiden ije balay? Ah, damagam pa ilaang no anya ti mapan ko aramiden ijay. Apay at tinong panak matlatan. Anya ti basol ko kan ka, ha? Damagam pa ilaang no anya ti basol mo kanya? Ibagam laang no agang angaw ka. Kunamsa, no jak amo lagi ti mapan mo istoryaan ay tersena ni manang lore anya. Ha? Kunamla no asino ka ana ikamang. Lastog mo mutla amin alastog. Apay, anya ko matiadakan ka nga ipang pangas mo? Ay, ala, gusto? Anay ko! Ay, pagsaritaan yun, anya dayta. Awanan ka itibain? Papintas ka, papintas? Yung awan mo trabaho? Anya? Agbain ka kumamot Nagpuskul day tarubam ana ikamang. No apay mo't namin asikapay lang tinasawa ti kabsat ko. Babae nga awan sirbina, salbag ka! Apay, akas tati lang ang managaway. Pasensya kang bakay, nakainumak. Naggapuak itay, ijabangkag. Minayaban na kami ni Pari John. So, naginom kamay. Awan bibiyang ko! Uray pa'y agmalmalim ka nga uminom. Wala akong pake! Anya? Ha? Di awanan ba inakabsat mo? Awan babay na! Tabay! Tinong panak ti kabsat mo! Sa anak asumargang, aging gaadyak maibalas tinaramid na kanyak!
Anya ti kunam ba kay? Ti kabsat ko ti balsam? Wan! Apay! Para kan ka! Iso ti husto? Wine, hustaw ti kabsat kaw. Tapno mo man niya. Nabayagay ngagtap-tapal ti kabsat ko king ka. Gapu ito galay mo. Anya? Kinura siya nga asawam. Nabayaga ka ngagtap-tapal king ka. Aglablabos ka mo tayo. Kinapudno na. Iti pamilya may. Si kalang tilasto ka na'y kamang. Anya? Imbes asyak ti kanunungam. Gaputa syakkat nga ron ti asawam. Ngam saan mat? Sana kamag. Kamno kanunungak ti sana nasayat nga ugalay. Kunam lanubak ng kamay. Dahil talag papapindas teraramitan. Nembag kumano, bukod mo akwarta teramatan. Ang samay. Anya? Samay sa imarmaritis na kami pean na kay kamangam. Apay nasayat ay tikasta. Ura sino ako makapungtot tikasta nga rami mo. Oh. Ha? No sakitan tinakam mo na kita ng baga. Ay saus, nawaya tiri daw, graman tawang. Pumanaw ka, no kay amaw. Saan kalabdan, oh. Anya? Ay na, mare. Pasensya ka. Ngam saan ka akanunungan. Husto lang tinaramid ni ipagmukan ka. Kaya't mo asawan. Uray si ka ako, Marek. Ti ipag ko ti kanunungam. Oo kaya. Ngamin, uray siya. Diya kaya ti ugalim. Saan ana sayaday tanga aramidem, girl? Iso nga road nga iti tinungpa na ka ni Sandra. Kat sa anak unay anaganawa. You know? Gaputa kaya't kung ikan naka itipagnak, ma'am. You know? Tapos nagam ka. You know? Anya? Uray, guraim nak, ah? Ayos laang. Ngamin, saan akawalan tikasken ka? Pututin ba ni Sandra? Lastog ka na ikamkamang. Isungag balbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Dulpaw, nagbayag kan nga agsukat. Itay pa'y nga agururay di konduktor mo. Nagsapamot ngamin nga umay. Anya mo da di konduktor mo. Managbabain launay. Ay ayabak nga umay agkapay ngam di namot kayat. Ay na, ubing pa ngamin. Ken ita ti umuna nga aldaw na akas konduktor. Ay katsuruam nga rod tapno agbalin tumot a driver. Ay kit talaga akas da. Ay, Dulpo, di ibagbagakan ka Ha? Anyang ibagbagam? Nalipatan manen. Liklikam ti ag chicks. Ay sus, bakit? Amo kaya ti ag chicks si kamot. Adukad ka no ti driver nga ado ti chicks na. Sus, sanak nga ipadpada kadakwada bakit? Siyak, nasingpitak nga asawa. Sana ka chick boy akas kadagiti daddo maa driver dita. Adun ti pasayeros ta. Adon manaw, napunnon dagiti tugaw. At dapayan ni standing. Iso asaantan nga galay ti pasayeros. Apay nga ngayon sardang mo manaw. Adda ngamin pasayeros nga glogan. Wow, nagpintasin na babae dahi manaw. Nagpudaw. Good morning, Daddy. Daddy. Ala, diti kan likod ak nga aglugan, honey. Naka-reserve dahi ta atugaw para kan ka. Yes, Daddy. Ay, sus. Adan sa karkar na anaskin amawa ka. Awanin kwarta, Daddy. Ruben, ikaman pala iti kwarta ni honey. Apay manaw,
Basta ikam, bayadak tumatlaeng. Ikanap iti 2,000. Alay kamon, bayadak tumatlaeng. Saan ka matanagan? Apaw, dayta ati masida. Papaitan na kalding ko naman. Oo, nay kamatan. Kasla italaang mo ta makaraman ka iti papaita na kalding. Nay, at dapay kalderita na. Ay na, nagimasay. Ay, lumukmaga no kastoy lang. Nagmayat gayam tagbalin na konduktor manaw. Oh, adakan, baby. Up. Namiss na kmetlaan, baby. Ulimag ka. Anyaman na makita mo ken mangeg mo. Di mo ibagbagay ti sa bali, wan? Agsubuak lang mit manaw. Laglagi ba? Siyak ti boss mo ita. Agtulnog ka kanyak no kayat mo ang ma-regular ka iti dayto ya trabaho. Baro akong doktor mo, baby. Ayun, baby. Kasasarag na laang. Anya tinagan na? Ruben tinagan na. Pinanaganak iti isprongklong. Anyaman ni Manong. Diyak kayat dayta anaga. Nagpudutan dito San Fernando, Manong. Maruam kan tumatlaang. Sa bagay, kastoy mo't lang ti Chimpo iya Isabela. Mabidlang Dito'y kalaang kampo at papanak. Papanam ngay Manong. At the date ko. Asino ti edit mo? Yay ka di bakit ana arjo da making ko ka di restaurant ijay bastap? Ay, saan? Weno ni Hanay. Sa bali ko nakangarudan. Apay nagkulit kaya. Apay, mano ti chicks mo ya Manong. Ay sus, aguli magkan ko naknay. Ha? Kayat mo ti maregular no saan? Nagsao ka. Ket no kayat mo mait? Keep quiet. Ruben, ayan na nga yung driver mo. Ay, ada na panan na, sir. Nagpapagatan ka di. Uwin, sir. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Di na mo imbaga. Ang muklatan di papanan na. Napanaindit jay chicks na. Ay, saus, kunakon kay. Ambom da jay a driver mo. Chick boy da jay. Kasta ka day? Sikay ngay mo, sir. Medyo lang kanyag. Tamo matan. Medyo, ang tamad ba si titat ko? Natairak lata. Sana ya. Uwin nga rod, sir. Ni sir mo, ay sus. Ato ti chicks na. San ka matanagan? Kasta kan tumet, numadanon, ti aldaw. Anya, nakasagana kan nga agbiyahe? Ay, uwin na Manong. Uwan kayam niya. No makita ni manang mo, kat agdamag kan kano da chicks ko. Ibagam nga awan ti amom, wan? Ha? Ne. Apay nga imbukirad mo dagiti nagdadakkel matam? Isursurok laan kan kano anya ti rumbang nga isungbat mo kini manang mo. Amumat nga ado ti saludsud na dayay. Manong, ibaga nga awan, oray ti kinapudno na. Ado ti chicks mo. Tag sa upay lang. Kaya't mo, te, rekomenda ka ijay kumpanya nga ikatanda ka? Ha? Ni. Apay ngay mo, Manong. Ha? Agdamdamag ka no, abay? Ay, kat ibagak nga agkupkupit ka, Kat maikat ka adagos. Ay, uwan Manong. Amok ti isong bat ko kini Manang. Ibagak nga awan ti chicks mo, Manong. Kasta, no kanayo na natulnog ka. Marigular ka adagos. Di na mangarod awagan na iti isprongklong, Manong. Nang nangarona no iti sangwanan iti balasang. Hello?
sweetheart. Kumusta kan? Di na ka di mamimiss? Ay, kit mamimiss ka bakit din na saan? Apay, di nag-awawagan. Nagmanmanehwak nga rod. Anya ka to'y hani ko na ya. Agkita ta kuma. Ay, agbiyahe kami itahani. Basta, agkita ta kuma. Ha? Ay, sus. Kasano nga ta day tuyan? Kat ni. Ay na. Adamat nga rod biyahe mi. Di naksamot mamimiss, dulpaw. Apay nga ibagam ti kastangay. Kat minuminuto ama ililiwak kan ka. Adan samot ngamin sa bahali akagin kinod night mo. Ay, awan. Patinak ka di ay. Uray damagam kini isprongklong. Oy. Isprongklong. Ha? Napunot ang iwat mo. Ngal-ngalumpay. Tadadamagan ni sweetheart ko kan ka. Ada ka di sa bahali at chicks ni Sermo? Bayampay ngal-ngal. Ngal-ngalan natin ka na. Kulpot nyo. Adon samot chicks ni Sermo, aha. Nay, unay ka ni Sprongklong. Naipugsum tangal-ngal-ngal mo. Tangkay. Ay, sus. Kanan mo na. Manong, apa si Mardang tibas? Nadadaol. Nadadaay. Kit no kinita mo ginalayng amikanikaw, sakbay ta nagbiyahe, Manong. Nadadaol nga road. Ibagam ka dagiti pasaheros nga ag-transfer dan. Nadadaol to ibas ko nam. Ay, si kanti mang ibaga, Manong. Ay sos, pasat ti training mo daytoy. Ala, ibaga mo. Napirdi ngamin dayto ibas. Iso akilata si Mardang. Abo, ag-transfer kayo kano. Kakabsat! Ngapay nga eh. Pay ka kasta. Ay, ulay ba day ka? Upay aday upay di papanak. Ali, yanos tayon, kakabsat! Ay, ulay ay. Ay, pag-aadalak tuman. Iti kinamikanikaw. Tapno amok ngagtariman iti bas. Ay, Manong! Umawag ta na di opisina. Tamang ibaon da iti mekanikaw. Umawag mo ta sasawam. Kay, alangan mo ta dito'y talatan. Sapay awan pa'y paggatangan iti makan. Day taman di mekaniko na kitam. Ha? Ni, babae mo dahi ta sumungan, Manong. Honey! I'm coming, sweetheart. Kaya't mo asawan, saan kayo nakapagbiyahe ita? Saan, sir? Nadadaulan di bas. Di ka man. Isumit ko na ni Manong Dulpaw. Nadadaulan ka na. Iso pinag-transfer mi amin na kiti pasahero, sir. Sos! Style na lang na jay. Amok ka. Ha? Style na, sir? Katwan, katno kasta akbat ngamin. Aya, wala na tajay mo't ubing at chicks na tinakita kasi mungad, sir. Imbis ang mekanikaw. No. Mamati ka niti magbagak. Ako na nga road. Basta driver. Sweet lover. Anya laki, deng. Kastagayam, dagiti driver. Sprongklong! Yo! Sprongklong! Umayan, Manong. Nagloko kan? Anya na ito imbitin mo isang wana ni Tibas. Ay, dayta. Ar-arti itibas dayta, Manong. Inatang ko man ni Jagi, sor-sor-sor. Basaan man data? Ay, kabasaan mo na, Manong. Amom tagbasawan no saan? Amok ka, Manong. Maalak ay akong doktor no yak amo tagbasa. Basaan ko na.
Basam. Basam di ito ka. Basta driver. Basta driver. Kit ituloy mo Ito tudok lang nga roden. Di ka pala ituloy. Basta driver, sweet lover. Anya lagi di tayo tangay naramid mo? Ar-arte ko nam. Jesus, anya la tayo agad. Gatanga maya. Apay aya manang, dakis aya. Saan mo't kidi adakais? Ngam, kasta ka kaday, manang. Sagsaw ka man ni tijak kaya ako na kahit. Awagak man lang niya kumpanya ta ikatendakan. Baliktad nga rod, day ta ar-arte aginatang ka, manang. Jak isangokin ka. Isangok, ijay sangwanan. Tapno dagiti pasaheros, ti makabasa. Aywan gayang bagay. Agbiyahe kami manan. Iso nga isaganam dagiti badbado. Kat, kumusta nga di konduktor mo? Ay kat konduktor ko lata Nalaka mo lang ang amasurwan. Medyo adakon kunang na. Asla saan pa'y anataharan. Ay, kat surwam mo't panagkunakit na singpet mo't. Sursurwak mate. Ngam, nagri ka tamasurwan. Apay adi mo intugot ita, taraman na nakumamot di inlutom a merienda. Ay saanon? Bay amon nga agbati ijay bas. Isupay akanon na. Apay akas tati bagam, kat nagaduda ito'y naluto. Amom ka dito sa dino tayan jay driver mo? Napan ka no jay opisina, sir. Anyang opisina? Napan na kinita dya may isa manan chicks na Adda manen baro a chicks na, sir. Mabali na kasta. Jay sa agkan kantina. Dito yung asidag ti terminal, di bas? Ay so, sa bali man a chicks na. Sa bali ijay pagsarsardengan mi apang panganan, sa bali manen ni Hani na. Kito chick boy nga road. Jay samot silpon ni Manong Dulpo dya gununay, sir. Ay katsong bata mo na atas si kamot ti konduktor na. Hello, sir, ma'am. Sana ni Manong Dulpo da ito'y. Ni Robin da ito'y. Jay konduktor na, siyak ti asawa ni Dulpo. Ay, si kamot gaya, ma'am. Manang latan tiyawag mo kanya, napanan ni Manong mo. Ada ka no napanan na, manang. Sa dino? Ijay... Ayan ti chicks na. Hala, kasanom nga mo, manang. Mano ti chicks ni Manong mo. Naglaing kay mutin, manang. Amom nga daw. Ay, aguray ta bilangat. Manok ka din. 2, 3, 4. Anya? Upat? Ay, bilbilangat pa lang, manang. Dapat tuloy na. Ibagam kin ni Manong mo nga agawit. Asap! Uwan, manang. Anya ka lagi dinaya bakit? Tila mo lay pagpabasol mo kanya kaon. Idi pa'y nga amok nga agchichiks ka, Dulpo. Nagim imbestigarak matkat. Iso nga agikat kan a driver itibas. Ne. Ay, bakit? Bakit? Mabitang. Denggam ti baka ka. No, agikata ka kas driver, bakit? Kasano nga iti pa nagbiyak ta? Ag-drive ka laangan iti tricycle. Siyak ti konduktor mo. Ay, isos, bagatan niya kalaki din. Ay, tricycle. Amo mga bastig ka na. Ay, sus, niya. Idimot nakmot at di na orasan. Bakit? Niya kalaki din. Agdala ka man! Basta agikat kan! Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, si kamot gayam ti masabat ka o melag. Ay na, kasla pumimpintas kamat. Ay na, agyaman ak unay nana. Saan la kasla? Talaga a pumimpintasak. Kastaya. Siguraw, at damot tan suturmaw.
Iso akas ta blooming ka kanayon. Ay ket nasaya at ano addan kaayan ayat mo balasan ka. Iti kasta, saan ka amabaakan? Ninanamot, sa anak amabaakan. Anya lakit din. Iti kastoy akinapintas ko, mabaakan na. Ay saan? Adda nga rod baro amagusto ak unay nana. Iso apapintas ak apapintas, bareng mapansin na. Anya, kat asinong ay day taabaraw. Saan ataga dito'y nana? Adayo ti lugar da. Naamammuklaeng iti Facebook. Kasta ay kat alaa, amamwem iti husto. Kat no agdaton ken ka, akluno mon, tapno makiasawa kan. Mapmapanen titawon mo. Blooming kay ta Singakit di mat kumare. Saan laeng mat nga itaa? Kanaayon mat, saan ayan? Ha? Kat, itatala ang anak kita. Iso nga itakalaang mat anak kita. Pumimpintas ka mat. Siyempre, ikaw ba naman ang may inspiration? Apo, nay, Tagalog ka pa yan. Ay agasam dat me lang. Asino ngay mat inspirasyon mo? Ibagamot kanyak Saan pa'y mat nga itaa, mare? Ibagak to no agayan ayak kami. Anya? Kan may saan ataga dito lugar tayo? Adayo ti lugar da. Naamamok lang iti Facebook. Ay na, nagwapo si ka. Kasta? Kat, agdat-daton kan ka? Saan pa'y nga rod? Ngam kacachat kumatkit di. Isong amok nga agdaton tumatla kanyak day, Joy. Kat, nasaya at ano kasta? Tapno makiasawa ka matan. Ay bakbakatan kan. Ay na! Nay, nagmayat matan ti paggaak mo si kabakla. Ay! Anya ngay mo ti source of happiness mo. Takas taunay aragsak mo. Akwa, mare. Makakatkatawak lang dito'y trending app. Ita a photo lab. Makapaalnet. Nagpipintas mata nagitiro-rupa makitkitak dito'y Facebook. Wan nga rod mare. Ay na, makapaalag at talaga na ita a photolab. Dagiti pandak, imatidog ti gurong da. Dagiti nalukmag, nagbalinda sikse. Dagiti mo't baak, nagbalinda mo tan amasikog. Dagiti mo't nagalas, ayapaw, nagbalinda mo tan a tao. Salbag. Ay, nga ron. Kat di may sapay ang makapalek. Dagiti tupul. Agamat ni pandan. Ha? Ne, kaslamok na ita ibagbagam Aha? Nakitak ngamin itay ti photolab ni Melang. Imbes atupol. Ngam ne, adamot ngipon nanda po iti photolab. Nga ron. Kat, ay na. Agpapintas mo't agpapintas. Tapno mainlove kan kwa na di lalaki akachat-chat na. Nasayaat ka dino kasta. Tapno makiasawa mo ten Tapno mabawasan man dagiti baak diti lugar tayo. Umad-ado damot ten kat nga umad-ado. Nay, tauray si ka. Nagmayat ti isem mo amang kitkita iti cellphone mo lakay. Ay, una yan. Makapal nga raw dahil ito impos ni Mila nga puto lab na bakay. Kitaham kami na, topol. Ngam na At damot ngipon na dito yung puto lab. Ay na, nakita kong dayta itay-pay lakay. Uray siyak nga rod. Makapaalak man. Naglukmag ni Melang ngam na Nagbalin mo tan asikse. Dita impos na puto lab. Ay, nakaskas daw a picture, salbag. Gusto lang matkit di. Tapno magustuhan jay lalaki nga ibagbaga na akachachat na kano. Anya? Ni Milang adda kachachat na? Wan lakay. Isu nga rod blooming a kanayon. Papintas a papintas. Gaputa adamotan crush na iti Facebook. Kastaya. Ti original ko mga rod a picture na at ipos na. Sa nakastoy a nakaputolab. Tapno san amas daw di kachat na. No, agkita da iti personal.
At saan abalin Nulakit diag ginusto da, apay kit tinasaan. Saan aray ta photo lab ti makalapod no talagang ay ayatan da ti tunggal maysa. Ay na, amo mare, panagkunak, siya kunti karagsakan a babae dito'y lupong. Tapayan ako nam dayta, girl. Mariknak ngamin kat agdatonan kanyak ni Dario akachachat ko. Anya? Agdaton nga ibagbagamat. Ay na, pudno ti bagbaga kanya. Naggwapo ni Dario. Ay, nainlabak pa'y kit din kan kuana. Ur-urayak lang ti panagdaton na. Anya? Nakitam ka di impose ko iti Facebook ko a photo lang. Wala, makita. Siya pwede ko nam. Makitak amin, adi makitkita. Nagpintasan na yan. Ay na, kita ni Dario ti may nag-comment iti post ko. Beautiful dear, kunana si ka. Ay na, oray la di makil ti matak anang pasa. Ay, dayjay laeng. Kasta unay manin nga in love mo. Unay kan? Kat, siyempre normal lang kada tayo ti ma-inlove. Si kakit di man. Winen. Ay na, sapay la kuma, tagdaton nga rudan kan ka ni Dario. Tap nagtalnakan. Anya? Kasta ti imbaga ni Melang kun ka? Wen, mariknana ka nung nga umadanin ti panagdaton kan kwa na di lalaki akachat-chat na. Anya? Ay, kasta unay ti in love ni Melang. Nagruna ta nag-comment di lalaki iti photo love nga in post na. Kasta ka di? Ay, jakla mo no agkita da iti personal. No apay mat ngamin ni Melang. Tapasing mat nga edited ti picture na nga ipopost na iti Facebook na. Wen nga rod. Di pa lang amin dagiti picture na nga original ti ipos na. Tapno sana mas daaw ti kamit na no bilang. Ibagam to akan kwa na. Barang denggen na ka. Hello, Dario. Hello, Melang. Kumusta ka? Ay na, katkas nila Napintas na kan sexy. Nasayatan o kasta? Kat babalin ka di nga kita tayo ton umay akatapusan. Ha? Awan nga min trabaho iti day lawas. Gapo ta undas ka nga ron. No mabalin ka, no nawaya ka. Ay kwa, sure, Dario. Sure na sure. Basta padakin ka. Alang ron, umawag ak tumanin Ingat ka. Kastamat kan ka. Agan-anad ka kumaakanayon. Bye-bye! Ne, si Kagam ti masabat ko, kumari. Nagsapa ka Papanam? Ay na, mapanak ijay ili. Inak at trabaho. Ha? At trabaho? Un mare. Tapno addaman kwartak intun katapusan. Ngamin, agkita kami ngaminan kini Dario. Ay na! Amo mare. Excited ako na'y amakimit ken kwa na. Anya? Ket, anyang iti trabaho mi dya ili? Anya pa'y ngay, plate attendant Plate attendant nga lablabidan? Kas kala agdadamo. Siyempre, agugas iti pinggan iti restaurant Tapno laang sosyal, iso nga imbagak plate attendant. Si kakit di mo. Ay, una yan. Mapan ka agugas iti pinggan, tapno lang ada pang date yo kani Dario. Wun amare, tapno enjoy ti panag-date me.
Ni Melang, napanagugas iti pinggan ijay ili, mare? Wan mari, ano sa nakano ti agtrabaho kas plate attendant. Tapno ada pag-date da ka ni Dario akachat-chat na. Anya, flight attendant nga. Agugas iti pinggan. Pinapintas na met atap numayat. Anya, ay una yan ni Melang. Talaga na in love ti salbag a babae. Wan nga ron, nainlama talaga. Ngayon para makita no agkita da iti personal, no isulat ta tirik na di lalaki kan kuana. Ha? Katwan, amanga no goodbye melang metlang. Gapo, tasaan na met akarupro padag iti ipopos na iti Facebook na. Nang runa ti photo lab na. Narabyan ka man? Un mare, ay na, naggapuak man ijay ili. Kasta ka di? Apay agob overtime ka iti pagtrab-trabakwam? Un mare, mabambanugak, ngam nasken nga aggagetak. Tapno adda pag-date mi kini Dario inton umay nga undas. Oo na yan. Talaga na in love ka mat niya, mare. Un nga rod mare, kaitalaang ngamin anakarik na ak iti ayat. Ay, kastoy gayam, bumagkit matsika. Aywan amare, iso nga agannad ka. Ang mga numabagtit ka nga agpaiso ay narigaton. Ay na mare, oray mabagtita. Nulakit da kami kini Dario ti agkatuluyan. Okay na. Ay na, nagsapa kamutan may lang. Nuar arigon, sika ti mangpugpug sat kadagiti spider web dito'y kalsada, no kastoy abigbigat. Kat, gagangay at tinagagat akas kanyak, nana. Anya, ay hun gayam. Kumusta nga, di ibagbagam idi kanyak akachachat mo. Apayadyak mo't lamadamagan amaki asawa kan. Ay na, umadanin nana. Isungarod nga an-ano sakti agtrab-trabaho, kas plate attendant ijay ili. Tapno adda pag-date mi, inton agkita kami. Anya, agkita kayaw. Wala na, agkita kami no undas. Ay kat nasaya at ngarod ano kasta. Agpapintas ka iti kasta unay, tapno asawaon dakan. Siyak ti madanagan para ken ka, numabaakan ka. Ay, itayak pa ilang dito'y parke. Ngamapay nga awan maten ni Dario asumangpot. Amangan ket dimot no saan nga umay. Hello? Ha? Hello, Dario. Kumusta ka? Ay na, nagtaer ka mutan. Kas kala artista. Saan lagayam nga iti Facebook anagwapo ka. Nang runa mo't gayam iti personal. Sika ni Melang? Ah? Ah. Ni, apay akas lanaklaat ka nakakita kanya. Wan, siya nga rod. Anya, sika? Ha? May salbag ka. Kunaklakit din no nakutong ka. No seksay ka. Saan mo't gayam? Anya? Kunaklakit din no pudno dagiti ladawan nga ipupos mo iti Facebook. Ngam saan gayam? Impos mo nga dangipan mo. Ngam tukpol ka mat. Baka patismaya ka. Naimbag ko man o impos mo ti pudno asika. Amangan no nagustuak pa Dario, mabit na. Kunaklakit din. No, ay! Kasla ka mat gayam al-alya iti undas. Aglinipatan. Saan kan nga umawag? Uno agchat kanya. Anya, Dario, please matan mabit na. Kas iti kinunak. Aglinipatan. Undas pat. Maawatam.
kastaya biyag ko, kumare. Uy, apay ngagsangit ka matan. Uwan nga rod, apay anya. Anya tinapasamakan ka. Kunak man na nagkita kayo kini Dario. Wan, mare, nagkita kami nga rod. Ngam ondas pat nakmat ang binagaan nga aglinipat kami kanon. What? Wan, mare, dahi tatipod no. Aglinipat kami kanon. Impagarup ko matlakit din. No itamat lang aldaw katagayan ayat kami. Ngam saan matgayam. Ay na, sigurado anak lahat dahi dya itilangam. Ha? Kita amat kami nagiti ipopost mo iti Facebook mo. Pasig nga edited, kas kada photo lab. Awang pa iti impos mo nga original mat. Ha? Makapalag ka mat. Naklaat aja tao. Imal aldawan, ka nakakita iti al niya. Sapay undas ita. Mare. Undas. Undas pat, a pinagsasawan na kajay tao, anak ka inlabam iti kasta unay. Gapo iti ka uusar mo iti salbag a photo lab. Nasaysayat ngamin no original ti ipos mo, ah? Tapno sana mas daaw ti kamit up mo, mare. Remember that. Anya, kasta tinapasamak, edi nagkita kayo iti kachat mo. Ay, wala na. Naklaat iti lang nga. Ha? Ngam basol ko matkit di na. Basol ko talaga. Anyat kayat mo asawan. Gapo ngamin iti panagus-usar ko iti photo lab, nana. Amin nga impopos ko iti Facebook ko nakikita day di adaryong kat pasig nga edited. Iso anakla at iti kasta unay idi nakita na. Anya, Ay, awanan nana. Kunaklakit din no makiasawa akon. Ngam saan matgayam. Undas pat mat aliniklikan na ko ni Dario. Ay, awanan. Apag isupay mat itanga undas. Ay, anya mat tanday to agas-gasat ko, nana. Maalas. ay na, saan mo nga ibaga amalas, Milay? Di ka mapukawan itinamnama. Addan tulata. Ha? Ngam no bilang man taddan to. Di mon ar-aramiden day takas iti inaramid mo. No anya tilangam iti personal, rumbeng a-proud ka iti langam. Ngamin, saan amaala tirik na ti may sa atao, babaen kadagiti edited aladawan. Maawatam, Wala na. katala, naragsak nga undas balasang ka. Uray undas pat nakaliniklikan jay tao ang nakainlabam iti kastaunay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nanang, nagbalik bayan gayam ni Janice. Ay jak man la nadamdamag. Isik-sikreto da siguro Tadida kayat timangtad iti pasarabo da. Ay saus, no kastamot lang. Pagan anok ngay maday ta pasarabo da. Ay naingkakit di mat makisarabo nanang. Napankanukat dagiti daddo makakabagyan tayo. Ay sanang, nagbibisi na kaya iti sarabo. Ingkaki din nanang. Mabainak, sikan no kayat mo. Mabainak nga rudmut. Ngam sayang dagiti pasarabo na abang-bangluken bag. Iso nga raw damapan ka. Ay, mapanak sa ngagpayso Mapan ka, tay dawatan nak iti pasarabaw. Uray sa nga karton laeng at chocolate. Nagadumot tenday ta sa nga karton nanang. Apay, saan kayo sumurot ije resort, tatang? Ay na, sumron to pa'y tirayo makiyay. Nagpudot mo't ngamin unay dito Pilipinas. Maikawak iti klima na ditoy. Isu amapan tayo aglalangoy ije resort. Ngam janais, naiwaras mon samot amin ang nagiti pasaramaw. Saan pa'y tatang? Tada pa'y dagiti kabagyan ajak na ikan. Ay kat magibati ka, iti para kini antimadolar. Ay nalay nga sumao na jay, nga antime.
No di mo ikan, gurain na ka. At damot para kan kwa na nakasurat to pa'y tinagan na ijay pabanglo. Di ngay kasinsin mo, Wilma. Adamot pasarabo na. Lotion kan lipstick ti para kan kwa na. No agapo kayo ijay resort. Itagas mo ni ijay balay da, ita pasarabo da. Marabyan kami ijay resort, tatang. Katno ano ti balon mi amakan? Di yun tumot ngamin kayat ti umay. Da kayo lagay. Agbantayak dito'y balay. Tanay, barbaro na ito'y TV kan salasit ko naman. Apay, nasken abantayan nyo? Ay, ganun na. Di mo lamumot ah. Adaw, nagitag tatakaw ita panaway, Janice. Anyakot ni tatangan. Ipadlak yu aday ti balay. Kasanungay nga raw, damaala ni Antim Adolor, kun kasinsin mo a Wilma, ni padlakaw. Umay dan tumot ali ti balay ta pagpaspasyaran da. Nabayagan asaan kami nagkikita. Nagwapo ka ki Idin Junior. Oo, John. Anya ti aramidam dita sangwanan ti Sarming. Ay, awan. Barbaro ti t-shirt ko. Barbaro ngagpaiso ta t-shirt mo Nangalaam. Pasarabo ni Manang Janice kita man bagay ka. Original niya. Napan kan nakisarabo? Abay ka pa, oy. Idinaam mo kasi mangput na. Napanak adagos Ay na, nagpuskol ki din tarupam. Di ka lang mabain. Apay amabainak kat kasinsin ko ni Manang Janice. Uy, guwapo at talaga si Junior. Yung kakatulungan ni tatang nga agibilag iti mais. Pagibilagan dakit iti maisan. Agsyat kami ki di iti asawa ni Manang Janice at agabikol Mapan ka manen ijay balayda. Kat simurot ka lang arudan ang nag-resort idi kalman. Kit, inayabanda mo. Ay, awan babain mo. Barang anda pa itid na kanyak apasarabaw. Apay, ado ti pasarabo ni Insan Janice. Nagadaw, nagdadakil akarton na puno iti pasarabaw. Mapan kami manmat nga rod kininanang. Nagado akakasinsin tay tinapandimawat iti pasarabaw. Ala, amangan no na ibusan kami. Talaga maibusan kayo Nagkapoy-kapoy kayo. Nakasukat kayo nga gina, papananyaw. Mapan kami ijay balay da Insan Janice, tatang. Ay, mangtid ka man kit di iti pagpasahi may lakay. Awan kwartam di tananang. Awan tenggatang ko iti sida, hindi kakaisuna kwartak. Lim-lima piso ti kwartak, kakaisuna pa'y. Kurang day tatang. Kat no 20 pesos ang ti minimum apasahi ita. Ay, kat magmagnatan anyamot ni nanangan, papagnaan na. Agatling takton amakadanon iji balay da Janice. Anya ngay nga raw, kat awan mat kwarta pagpasahita. Magmagna kayaw, tayo supay nga exercise yaw. Ay, mabit lang nga raw. Alaak jay dua payaw, tapagsagay sa anta. Ay, di da klip-lipatan nga idawatan iti pasarabaw. Uray sapatos laeng. Kunak tumot ngamin anagadayo ti pagnaan. Anyamot ni nanangan, agtid-tid-tidin tilingot ko. Nay, apay, si kalaeng ayate aglingling ay. Kita man tilang akaw. Nabasbasa akon itiling ay. Pati to'y kilikilay. Ay, kababainan ti sumango kini Insan Janice. Ay, pagbainam kat padam tumot laeng anangis-ngis ay. Pimudawan nanang. Nakitak je profile picture na je Facebook na. Imposiblay apo mo daw. Oray man pa'y manuatawan na je abroad. No talaga nangisay. Nangisit lata. Sapay but-but pa'y dayto'y inalayo apayong. Dinait ko lang dayta. Tawan may gatang iti baro apayaw. Ay, nabanug ako na magmag na. Nagsakit mo ti sakak. Ay, reklamo ka la reklamaw.
Nadapin mo daw ka. Nagngisit ka mutlata, Janice. Pimudawak mo't basit, anti. Ang nag-resort kami ngamin. Nagmalmalam. Isu nagsubli ti sigod akulay ko. Kunakon ka, da tayo ngagpapamilya, kat barbangisit tayo amain. Nyamot ni nanangan, tila ibagbagayo. Ay, damagam nga ruden, ay pasarabot ah. Anya, sakpay lang ang matipagdamagan nyo. Ay, Janice, balasan ka. Pasarabuan nakman mat, iti pangagas ko dito'y managlingling at akilikilay. Ha? Ay, ada, anti. Deodorant ama ko na. Ay, ada, ay ikanakman. Nayunak nga rodya itad ko kada kayo, anti. Ay, ada pa'y ay ada do mga itad mo kanya. Jay pabanglo, anti. Miss Dayjay. Ispray yu laang, bumanglo kayon. Ay, husto ta partner na itad mo nga agas to'y kilikilay. Ni nanangan ayan. Ay, Janice, anya ngay mati pasarabom kin ni Wilma. Ay, adamot ati para kan kwa na. Mabalain nga ikam iti toothpaste. Nabangsit nga may tisangaw na. Anya kayo matananang. Anya nga minan ti awag jay angot tingiwat. Bad breath, anti. Ay na, lumnakaksan itibain ko. Ay, wow, nagpigsa ti bad breath na dayto kasinsin mau. Aywan, ado ti inalak at toothpaste. No kasta, nayunak iti toothpaste di pasarabok kan kwa na a lotion kan lipstick. Anya kayo matananang. Imbabaindak launay ijay sangwanan ni Insan Janice. Nay, adayamot dakas ngayon bagak. Di na magkulaang mait no anya ti awag jay naangot ang iwat. Na, sapay ulitin na. Nanang awan bad breath ko. Awan, amok nga awan. Imbagak lang na jay. Tapno mangtad iti toothpaste. Kanitatang mau. Makabulanan asaan ang nagtututbras. Nah, tasyak man tinakita mon si kabakbakitan. Ay, agat taba ako nga mintisang aw mo. Ay na, aguma kayo nga agtutbras di tanagado nga inted ni Insan Janice at toothpaste. Lakay, daytoy ti parakan ka. Toothpaste nga imported. Awan sigarilyaw. Imparit lang arudan ti doktor nga agsigarilyo ka. Iso pala ti biro ka. Ay na, mapadasak matlaangan ti ag-lipstick iti imported. Ay, lakay, aggisigis kan. Itan. Katuan Rabiin. Ay, itan, takitaan taman. No talaga mutlaang nga ikaten na ti madi nga angot day tangiwat mo. Day to'y imported atot paste. Nakaturog kan ba kay? Nakaringak pa'y, tangutek no nagtoothbrush kan. Ay, namin ano nagbrasa kaon. Apay nga gataba ko pa'y lang day tasangaw mo. Nah, kaya mo nga ron angal-ngalag ti toothpaste ngayon padawat ti kaanakan. Agat taba ko at talaga day tasangaw mo. Naturog ako. Ay, pikin sa mo jinted ni Janice at toothpaste. Pikay. Manglok-lokaw day kaya Janice. Siyak pa'y mat analaing anti na tilokwan na. Nalaing asumao iso. Ang utak man manan day tasangaw mo. Hay! Talaga api kijayintad ni Janice. At dakit di abimang si tasangaw mo. Kita man day to'y bibig ko. No limabaga matlaang, Junjun. Apay, awan ti sarmi nga pagsarmingam. Saan nga rod alimmabaga iti panagkita? Saan mo't alimmabaga? Ni, apay nga ta. Kat pinaglipstick kun inted ni Insan Janice a lipstick. Saan siguro nalabaga ti kulay na Ti kunam kit de, peke a lipstick day to'y. Sobra ka mait. Saan ka di nga inted ni Insan Janice de ta t-shirt mo? Gawin. Yak pa sinuksukatan aging kaita. Ay kitaam man day tagayadan na. Apay aya. Kitaam nga min Na, agsut-sut-sut jay sinulid na. Di ta magahanti paggap-gapan di sinulid nga agipos-ipos. Apay, di ka makadlaw? Makadlaw itay? Ay sos, peke day tainted na t-shirt mo. Nagkapoy kan?
ta makipalingkay. Nagbayag kamutan nga grob-robwat. Hay, anyakit ni nanangan aya, tagap-apura. Naglotion nakpay mata. Pinaglotion ba? O di intendinsan mo ayan, guys. One, di imported a lotion. Kahit apay nga'y tagkurkursing kamulat ta. Hay, peken samot di inted na lotion nanang. Day tamot ti pampanunuta. Takita aja inted na toothpaste. Saan namot a pinabanglo ti sangaw ni tatang mau? Ad-adda pa'y abimangsay. Oray di lipstick. Saan namot lata pinalabaga day ito bibig ko? Ay, di mo kunaan. Nga oray day ta lipstick nga inted na. Kat pekay. Oray di t-shirt nga inted na kini Junjun. Peke matlaang. Ay, agunga, takon nukas ta. Apay nanang. Inusar ko kat di bang lunga inted na. Ni, awan mat maangot ko. Ay, nukas ta. Oray di bang law. Peke matlaang. Ay, puro matgayang peke di inted ni insan janis kada tayo. Nukas ta. Agang litak matlaang nga ruda. No oray di inted na nga agas to'y kilikilay kat peke matlaang. Saan mo nga umay dito'y balay daan ti Dolor kan insan Wilma, tatang? Ay kat, saan na siguro masangon ah. Anya launay ayat yar aramiden da iti inaldaw. Agbangbangkag da. Kasta? Pasaray agmalmalam da, ibangkag da. Sapay nagpudot ita ti panawan. Kinure agtudo kinaginay at dadalat ta ibangkag agmulmula. Nagrigat mo't gayam ti biyag da. Nalugi da iday, ta nagsasarano iti simbang bay abagyaw, nalayos dagiti mula da. Sapay utang da ijay, pinagpuunan da. Ay, isumulagayam anadlaw ko akurat-rat ti muging yan ti Dolor. Ay, kasi mo dagita kakasinsin mo, Janais. Pampanunutak asyak ton ti mapan pumasyar ijay balayda. Sakbay nga agsubliak ijay abroad, tatang. Ay, nasaya at nukasta taramidam, anak ka. Daytan ni Junjun nanang. Itala nga umay dito'y bangkag. Aldawon. Ay, jay manan cellphone na, tig-igaman na. Darasam, tagarado ka. Saan aday ta cellphone, tig-igamam? Nag-text nga rin sa Janice. Ay, day jemot nga insan mo. Mangtag peke pay. Ibagam agumurgura kami kankwana. Umay ka no pumasyar, sakbay nga agsubli di abroad. Uray saanan. Apay paylaang nga umay pumasyar. Peke mat dagiti inted na. Ay, katbayam nga umay lata dito'y bangkag. Tapno makita na ti kabibiyag tayo, akakasinsin na. Ison sa baday tanli Janais. Wala nang nakagatang dakanukit iti baro avanda. Ay, iso talaga. Isaw tinagmaneho ijay van. Saan ka ngagsasauna nang? Siyak ti agsao. Taibagak man ape kijay lotion kan lipstick ngayon tad na. Apayasi ka. Siyak ti agsaw. Siyak kunak lang arudan. Kumpurmin tumanin ti bagbagayo nanang. Auntie Dolor, insan Wilma, addaak. Anya ko man, nodda ka. Di magasak, tada itid ko kada kayo. Saan ka ngagtagtagari nanang? Bayam asyak tagsao. Oh, anya day taitid mo, insan. Basit atulong ko para kada kayo. O adoy 10,000 pesos. Ha? Kwarta? Siya nga pulo aribaw. Ay na, nagalisto ni nanang. Nakangaglaang iti kwarta. Ay, saan nga taapi kiday tao eh. Saan apeke day ta, auntie? Mangmangtudak ka dimot iti peke. Ay na, saan ka ngagtagtagari nanang? Ag-thank you kalatan. Amangan numadin tumanin ti maisawang mo. Ay, thank you abala siyang kao. Saan ka pa'y nga agaw-away? Tagparti tayo iti manaw. Dito'y kan amangal daw. Kaya't mao ti mangyawid iti native amanok ijay proud. Ha? Ay, saanin, auntie?
Anya lakit din ay saan ka kadingag babaeng tagkakabagyang tayo awan sab alay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay, anyamatan ti kastoy. Parikot manan ti sidaan. Ay na, huwag nga ro bakit? Tunggal malam sidaan ti pampanunutan. Adamot sa nga gasot ko dito. Isunti igatang mo iti sidaan iti tersina ni Bakat Suping. Yag mo nga ruden lakay, tay nakgumatang tapno mangan tamutan. Mabisina kong. Oh, si kamot gaya mare. Anya gatangam? Kwa, mano ti panangilakom iti tarong, maray? Day tatarong mare. 90 ti per kilo. Mayat day ta. Kapuros laang itay bigat. Gumatangkan. Ay, nagninamot tila akong, maray. Anya anangina nga ibagbagamot mare. Manula ang titarong ijay ili, 50. Ngam tila akong, 90. Anya? Si kakit dimot kumare. No kayat mo, inka gumatang ijay ile. Ngam no kayat mo, adamot kit ti libre at tarong ijay likod. Isu na laang, tadadailan. Anya? Manginaan ka itilakok. Isu ano kayat mo ti libre, jay nalungtot ti alaam. Uray alaam aminan. Nay, apay ngay. Magmag na kamay at tumanabuto hilain. Apay yan. Ay, marurudak nga rod, tata. Nagalas at talaga ti ugali dayjay ako, mare. Asino ako marim ti bagbagam? Asino kumapay ngay no saan animay la. Nagistor lang kunamlan asinon ngagsasao. Anya? Ay, adan to aldaw dayjay a babae. Ha? Manipod ita. Jakon gumatang ijay tersena na. Oray puutin na. Na? Kapay asak ti pangibagbagam ngay. Ibagamakang kuha na. May sakamot alaklakayan. Da? Dita ka man laungan. Ha? Iti ka anuman. Pulos ajakon gumatang ijay ayan dayjay amayla. Nay, tapay. Tawtawarak laang tila ko na tarong. Ngam sa balimutan ti bagbagana. Anya timbaga na ayang? Kunana, ano kayat ko kano? Jay latan dadael atarong ti alaek. Total kano ket libre. Anya? Ado ti istor amabalin ko apaggatangan. Saan laeng nga iso? Ha? Di pa'y lama dadael amin alako na. Tiawanan baeng. Ha? Oray aglin nipat kami ngagkumare. Nagalas at talaga ti ugali na. Amo, Mari. Nagapo ang ijay ang dalwi sa idikalman. Si kakanumat imarmaritis da ijay. Da ijay kano a Helen. Anya? Apay nga minaya. Ay, gimura siguro. Gapula ang iti panangibagak kenkwana. Ano kayat na? Tilaangan dadael at tarong ti alaan na. What? Kasanumat namin. Tunggal umay ditoy. Amin alakok, tawaran na. Kasta aya. Ay! Di nararamidan kanyak tikas jay. Amangan no malipatak abaklaat. Madurab ko, ha? Anya, ay unay kan? Oy, punto ti bagbagak. Madurab ko kunak tume. Anya, mapan ka gumatang iti sidaan, bakit? Wala kay, ngam saan nga ijay ayan dayjay amayla. Sa dinungay? Kat, ado matistor. Inak ijay ayan ni Nana Ising. Ijay timapan ko pagkatangan. Anya? Gumatangak ijay, sakon to ilabas ijay ayan ni Mayla. Ha? Kitaak man no saan amabuisit tiawanan baeng. Ingka nga ro din. Di kan sumanaw tani, mabisi na kong.
Helen, anya ti gatangam. Kuana na. Manungay ti panangilakom iti may sa akilo a karnay. Ay, karnay. No pork, 320 ti may sa kilaw. Ngam no chicken, 220 ti may sa kilaw. Aw, anya ti gatangam. Ay, nagnginamutin tila ko yun, nana. Una yan ta 320, kas kada 220. Manulaang ti karni jay ili. Unay kayumutan amang presyo itila ko yun. Kahit no kayat mo ti libray. Kailangan dadaal a karnay ti itad ko kan ka. Anya, manulaang ti ganansya kiti may sa kilaw. Tawaran pa'y laang mag. Ay nahilain. Ado ti customer kaw. Maibuslat ta tilakaw. Nga uray saan ka nga umay gumatang. Anya, ala, pumanaw kan. Tama nga no, anya pa'y ti mailawan ko asaw kan ka. Anya, ha? Di ta ka man langan abakbakatan. Di pa'y la madadaal amin alakom. Anya, malaes kumaamin alakom si kabakat. Kat uray si ka, malaes kumamutan. Nagalas ti ugalim. Anya! Nay, apay bakit? Kasla amin mutan nga datersina na iti lugar tayo ka inapamaon. Ay na, kasanumat ngamin, nagngingi na tila ako da. Di da pa'y agpatawar mo. Ha? Awanan ba inday di abakit ising? Kunak lakit din no nasingpit. Saan mat gayam? Hay! Di pa'y lamalaes amin alako na. Salbag abakit. Huston. Ay saan? Nagsakit at talaga tinakam ko kankwana. Iso nga idadanes ko. Aging ga maumaak. Anya? Anya? Kasta mo ti naramid na kada kayo, nana? Wan, ha? Mabuy sitak nga rod kankwana. Maminsan pa'y nga umay ditaoy. Talaga adyak palapsan. Tutupak dayjay. Ha? Bastos dayjay ababay. Di da amaw timang respeto iti bakal. Ay, wan anana. Talaga abastos dayjay. Uray siyak. Kastamot lang ti umay na inaramid. Idi na panalawas. Ay, di mo pa'y la dinurab. Tapno agnakaw. Ay, mahay blada ka talaga iti dayjay ababay. Paiman, makitak la dayjay ahelain. Ala, huston nana. Ang mga numahay blood kayong agpaiso. Gapulang iti pungtutyo kini Helen. Relax, nana. Ay, nagawan ang respeto na dya, Helen. Uray, bakit? Nagaramidan na iti kasta? Wan mare, agasam, pinagsasawan na ni Nana Ising? Adi pa'y laka no malaos amin ala ko na. Kan uray ka no ni Nana Ising, malaos ka no, isuti ko nana. Anya? Ay, nalabos mo ti kinabastos dayta? Wan nga rod mare, saan mo tangam umay ngamin dito ayan kukat? Manipod nagkontra kami. Kan saan ka numutan ang nagsubsubli ijay ayan ni Nana Ising? Sigurado, nga ijay ayan munto ti sarununa. Ay, umayla tayo istor ko. Hanggang, makaraman, iti di na pinaramraman ti nga babae. Alaman, ikaman nga rod ti pagnakman na. Tapno balbaliwan na ti kasjay nga ugali na. Wala, padaanak nga umay. Nasaya at tanasabat ka, tinaw. Ay, nana. Pangaasiman tabagbaga amat ni bakit mo. Ay na, nalabos ti kinabastos na. Awan apulos respeto na itinataangan. Ay, pasensya kay kuman, nana. Bayan nyo, siyak ti makaamaw. Nagbastaws, nudyak la nakapagtapal idi may ijay tersinak. Ang mga nubinarsak ko iti sardinas, tauray mabukulan ti salbag a babae. Ha? Bagbaga amday jay, tinaw. Ang mga numakatumpong iti na uyong ngamsyak. Ha? Irisanda ti rupa na. Anya, kasta ti imbaga day jay abakit ken ka, lakay.
Wen, iso apangasiman ta sardengam ti ugalim. Numaminsan, agpakumbaba ka mo't. Nang runa no bakit wano lakay ti kasarsaritam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Irespetok ti kaskan kwa na? Ha? Ti awanan bain abak-bakutan? Husto ka din. Inton kwan siyak langarod ti mangsugod kan kwa na ijay tersena na. Imbaga na, abinarsak naklakuman iti sardinas. Ha? Barsakak iti bato day jay kunak tumag. Amangan no isopayan ti pakaustulan na. Ti salbag abakal. Anya, mapan ka gumatang ko nam. Wan, Paggatangam ngay, kainapam amin nga da istorna. apay, ni bakit ising laeng ayakin ni Mayla ti adda istorna? Adda pay met ni bakla, saan aya? Wan, angam kita manay. Amangan no mapaungat mo day jay. Nakabut-butang. Saan? Nabayag nga agayem kamin kin ni bakla. Iso nga amok, adi na maaramid tikas iti naramid da kanya. Inka nga ro doon. Tapno saan ka amarabyan. Si Kamad Gaya Mare, itama pa nga imay ka dito'y tersena. Apay, di mo kayat nga umayak gumatangkan ka. Kayat ko sakpete ko nam. Anya gatangem. Kuamare, mano ti may sa akilo akamatis mo? Kamatis. 90 ti may sa kilo. Ha? Ay sus, nagnginan. Si Kaman pa'y ti baklaan ang ngina, tilako na. Anya? Mano lang ti kamatis ijay ile. Ngam si ka, 90. Agasam dat. Wanang kaitibain at talaga niya. Apay nga tinungpanak matlatan. Pudno, ti dumandanon kanya ka nagalas ti ugalim. Naglaing ka lang nga ruden at umawar, at napay pasurot na asaan na nasaya at asao. Salpag ka? Anya kamutan, Mare. Angaw ko laday jay. Anya nga angaw? At titi kamatis. Ay na, saan Mare? Saan pang-asimos ton? Bastos ka Umay ka dito ito pagsawanak itikasta. Tutupan ka kunakmet. Kahit mo pa Ay, huston pang-asim. Nagapgasan ti matak, Mare. Saan ka asardengan? No ti panagkunam kat maaramid mo kanya, tikas iti inararamid mo kada mayla kanina na ising. Wrong. Nagbidot ka. Gusto pumanaw ka. Ay nalakay, nagapgas ti matak. Anya nga minti nararamid mo. Imbagak lang aroden kan ka. Adi mo aramiden tikas iti inaramid mo kada nana ising kan mayla. Ngam inaramid mo lata. Anya nga ita. Awanan bain day ja bakla. Umimbagla day to'y matak, sublyak day jay. Ay na, kasta lang aroden day tamatam. Nakarit ka pailaan. Di kalat tangamin, baybay anay. Ay saan? Sa anak nga agpaabak ko nagtumag. Ay, makamu ka itibiyag mo, salbag ka kiti. Amin laki nga da istornan, kaapamaon. Anyang iti paggatangam, naglaing ka tumawar. Sumardan kan, amangan numalipatak nga asawa ka, sikat ti pagipapasak iti pungtot ko. Anya? Siya konti imay dito'y balayo. Gapot adi manon kanyak ti bagbagam. Ano maimbagan ti matam, katsoblyan na. Apay, pudno? Ha? Adak dito ay. Nonyaman ti panggap mo, nga umay aramiden kanyak. Aramidem itamot laang. Ay isaan, Mare? Si kakit dimot? Angaw ko laday jay. Naglastog ka? Gapulang iti kinalaing mo at tumawar iti lako. Pagsasawam takin istor. Agbayin ka Pasensya kan, Mare. Saanan maulit? Good! Kasta Siguraduhem adimon ulitin. Tano ulitin pa'y, ang mga nasaan lang akamatis ti iridis ko di tarupam. Silin to, ken saan adi tarupam. Dayta akin pa pa. Tapno mamimpinsan agnakam ka. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din!
Anya laki din! Melody, agtimpla ka man iti kape. Nakailad ka la dita. Agpatimpla ka la ang kanya iti kapem. Bumangon ka met adita. Papa na maya. O, di mapanak agiskwela. Adula amin. Agis-skwila ka pa ilaan. Diyak kaya ti maipadakan ka nga istambay. Nagmayat ti agsugal. Mapanak agiskwela. Ay saanay, agbati ka dito balay. Rumwarak, tamapanak makisugal. Napan nakisugalan ni Nanang. Nasapaan napan nakisugal. Ay kat mapanak mo ta. Mabalin na iya, saan? Kat, asino ngay nga rod kagbati dito'y balay no pumanaw kamat? Ay katawan ah. No kaya't mo, mapan mo dagasan ni Nanang di tapag susugalan. Tapagawid mo. Nagmahalason? Naabakak manan? Ay, agtaya ka pa'y kumare. Kakaiso na akwartak da ito'y nabatin. Igatang ko iti bagas ni. Pasubok ka ba? Ay kat itayabon no mga baka madoble da ita kwartam. At danton igatang mo iti sidaan ken bakas. Nanang! Adda ka man yan dito'y. Makisugsugal ka man yan. Bigbigat. Nay, tinakman ungta-ungtan melody. Dito'y kaadwan iti tao. Mapanak nga rod agiskwelan. Agawid kayon. Tawan-tao iji balay. Mapan kayon tani. Maladaw akong iji iskwelaan. Inako. Ay, sige kiday. Ne, agis eskwela gayam ni Melody Mare. Ipilit namot ngamen. Diyak kumakayat ka, ta isupay agastaus. Ay, pakiasawam kita ni eskwela nga. Ay, supay apakaibusan ti kwarta. Dagasan ka kumaijay balayo. Sanon, makitam lang ang dagiti tattao iji ngagsusugal. Ha? Pasig aman nugal, lagi ti kabagyam? Anyangay, dak kaya tagbalin akas kadakwada. Iso nga ikarkarigatak tagiskwela. Anyangay nga ron ti arapaap mo? Arapaap ko amasukatan ti panagbiag ko. Sumaya at tigasat ko. Oy, Melody, nakita mo niya yung barahap. Agrev-review ak. Di nakman disturbon. Apay na kito yung libro. Agrev-review ak nga rod. Pumanaw ka dito isang wanak. Jay baraha ko nak. Amo kasi ka tinangala. Ano kumangay de tabaraham? Apay, agsugsugalak kaya? Asino nga yung arod tinangala? Ada ka mo't lang dito balay. Biro ka ma. Di nakdisturbon. Nangabakak mutlangan. Nay, swerte ka itangal daw ako mare. Ay, kastoy kumaakanayon. Oh, agtaya ka pa'y. Ay, swertik sa dati barahak O sige, agtayak pay. Ay, gam ka mare. Taman damagag. Nabartek saman mat ni Guryawn. Ayan na? Oh, dahil ay. Ay, saus, dandani saan pa na makapagna. Naginuman na nga tana? Ay, kit itayan ti barkadan ha. Kit nunaga doon ti barkadan na. Hay, Kuryaw! Timdaldala po, sanda kita masitas ko dita, Maret, ay na. Dinalapos nandiye alat ti palayaw. Aguray ka man, pare. Inak man tantyawanan baen. Lang arod mang tarimaan iti da iti amarmarba nga alad. Dinungpar mo pailaang. Siyak daw, timang tariman. Agin lalaing ka? Kanday talagbartak kan agsugal ti ammo nga aramidan. Ninanang na ya. Ungit nga ungit. Mala, inayadam ti tumakder. Tama nga numabadakan dagita masitas ko.
Mangpot kagaya man, Melody. Oh, adto ti lutwam, karne ti sidaan tayo ita. Nangalaan nyo ngay iti kwartayo. Ay kat, nangabakak manan iti sugal Isardeng yu kumanday ta pa nagsugsugal yu. Ha, tabay ko mga isardeng ko. Dahito iti pagbibiyagan tayo, tapno amom. Nanang, kababain taday talag sugsugal ter aramiden nyo. Ibain mo, aman nugal tayo amin, iti pamilya tayo. Sa andak nga iramraman, ta sa anak nga agsugsugal. Kan iti uray ka ano man, jak to kayat ti agsugal, tapno agbiyaga. Ay, naglastog kan? Porque agis iskwila ka? Kastanti ibagam? Hoy, tapno ibagak kan ka, Melody. Naggapo iti sugal, dagiti ibaybayad mo, iti iskwilaan. Ultimo allowance mo. Pagplitem ang pa nag-iskwila, naggapo iti sugal. Isu nga saan ka man nga agin lilinis akasta. Nasaya at tanausawan kan, Guryo. Sandak man na banban ni Krisa na bigbigan, Nana. Anya abigbigat asasawam. Malaman. Sumipngat paikit din. Ita kalangan nakariing. Nagmalmalam ka nakaturog. Ayan na di barahak, Nanang. Tama pa naman makisugal. Isuntomot lang, aday ta armalay tang iwat mo man hindi mangmangag. Ay di nakununaan, Guryo. Mapanak makisugal. Kit sa bali mo ti pakisugalak, Nanang. Awan nagbati dito'y balay. Man ano ayan no panawan tayo. Awan mo't takawan na dito'y balay, Nanang. Ingka pa'y tarimaanan jay alad itay adinong parmo. Sumragdag iti kaldeng ti karuba. Inton maminsan taon. Inak makisugalay. Salbag kide. Kamanin tinangaba ka, Mariaw. Talagang agsiswerte ka. Talaga kasta. Agore ka man. Tabi lang agto'y nangabakak. Tamapanak man agbiro kiti asawa. Anya? Agbirbiro ka iti asawaan, baray. Katuan. Mangrabrabak kan samay. Saan ka mangrabrabak? No kayat mau, asawa mo niya kabsat ka. Napindas na jay, baray. Anya tinagan na? Melody. Napindas Nagtundiris tagong na. Dapay kalid na. Ay kat, iyam amunak man nga raw, baray. Nagrigatan ti agaramid iti tisis. Makapasakit iti ulo. Melody. Awan ti baraham kanyak. Iso adinak umay disturbon. Tadyak nakikita day ta abaraham. Saan aday jay brahak, ti umay ko ibagakin ka. Ada bisitam. Anya abisita? Awan mo tinay ay abak abisita. Umay nakarmay. Anya? Ni Mariaw, gayem ka. Iso ti pakiasawa mo, tanalay ngagsugal. Saan na maabak apolos? No iso ti maasawam, ay jackpot ka Saan ka apolos nga agriga tading ka? Ay namanong, awan iti bukabularyok ti makiasawa iti mannugal. Saan ka nga agpili-pili? Ibiro ko lang nga rodin ti pagsayatan. Mannugal kayo lang nga rodin kininanang. Mannugal pa iti pakiasawaang. Ay saanon? Guryaw, asino day takadwam? Apay, di amaw. Kinuiso day tayo kalaingan aman nugal dito lugar tayo. Ni Mariaw, nanang. Ha? Iso day taya? Wain, iso day ta. Inayabak dito balay, to may naarman ni Melody. Aniya, apay, baro ka di pay. Ay, kit baro pa yan, nanang. Ado ka di ti kwartana day ta? Wain, kanayo na mga bak iti sugal. Iso nga ado ti kwartana. Kayat namat ni Melody. Ay, hindi na nga rod kayat asangway. Apay ngay? Saan na nga rod kayat ka no, ti makiasawa iti manugal. Kung naman o asinaw, sakman ti mapan makisarita kan kwa na. Di mo ba'y papapanawan? Tagtong-tong kami kini Melody. Naskan nga kinaawatan dan. Pimanaw ka ije balayo arabrabi eh? Kasano? Adda inayabandang agaram kanyak ije balay. Pero, gwapo ka di? Manugal.
Di mo kaya ti manugal? Iso nga rod nga agis eskwela ak. Tapno mabaliwan ti biyag ko. Diyak kayat ama itulad kadagiti kakabagyak a puro daman nugal. Oh, adamot gayam arapaap mo apada. Friend, dituyak pay laang man boarding house mo nga agaramid iti thesis ko. Wala, mabalin na tamat. Diyak ngamin makakonsentrate igay balay. Apay, naggapwa, Melody. Hindi pala rabi, asap-sapulan ka. Igay boarding house ti classmate ko. Napanak nagaramid iti thesis ko, nanang. Saan ka nagpakada kanyak a pumanaw ka? Kasta ti agad-adal? Simple laang a panagpakada. Di mo pa'y maaramid. Kasano? Diyak kayat di ipapaaram ni Manong kanyak. Diyak kayat. Saan ka man nga ginpipili, Melody? Manugal ni Mario. Kanayon nga do ti kwartana. Isu ang mabiyag na ka. Bayan nyo, nanang. Lepasag ti panagadal ko. Kat siguradwak. Asumaya at ti panagbiag tayo. Ikaligday ta kada kayo. Di nagsamot kayat ni Melody. Ay, saan? Kaya't nakadayjay. Busy lang ngamin, pare. Ibagam ngamin ken ko na apaglaingak amin na klase asugal. Uy, namuna daytan, pare. Sang ko lang amin na mas asikaso ti pagik na dadumakait. Gapo iti sugal. Uy, nimbagak pa dayta kingkuanan, pare. Ay, bayamon. Ngam kiti. No siyak ti pakiasawaan ni Melody. Itad ko ti amin na kayat na. Ay no, nagmayatin na denggan, pare. Wana pare. Uray no agsugsugal tulaang ti aramiden na nga inaldaw. Saan nga agsugsugal na dya kabsat ko, pare? Ah, kasta. Uy, nangatong arod tira, paap na sika. Iso ka nung agis iskwila. Tapno saan to ama itulad kada kami amang nugal. Ah. Eket no nagmayat ti agsugal. Isumuti ko na, pare. Makaparagsak, makapaadik. Ay, ketuwen, pare. Nangrunan ng mga abak ka kanayon. Ay, sus! Kas kanyak, pare. Kanayon ang mga abak. Nagmayat siya, pare. Saan ka madanagan, pare? Kasaritak ni Melody. Ibagak, asik ka, ti pakiasawaan na. Melody, umasyarak tuman mo't iji balayo. Anyang iti aramidom ijay. Diyak pa'y ngamin nakikita ti balayo. Ay na, takop-takop di basit abalay ni. Saan mo't ajay balayo ti mapan ko bisitaan ka? Ken maysa, adda ijay dagiti manugal akakabagyak ken kaaruba. Anya ti aramiden da iji balayo. Ijay da agsusugal. Anya? Iso anak katagtagarida. Nangro na itirabi tanagaduda. Apay, awan la ka din sa bali ang mapanunot dagita kabagyam? No saan ati agsugal? Ay napatyanda nga iso ti pagrang-ayan da. Kat, surwam ida nga agbyag iti nasayaat. Saan ati sugal? Kaguradak no bagaak ida iti kasta. Para kadakwada, siyak ti kontrabida iti biyag na. Sige, mapantakit din iti library. Agbayadak iti tuition ko. Finals mi ngaminan. Dumawat ka, kinimanong mo. Apay nga iso nga iti pagdawata. Iso ti pagdawatam. Gaputa iso ti nangabak iti sugal. Siyak! Naabak akmanan! Agmalmalas ako na talaga. Manong guryo, agbayadak iti iskwelaan mi. Nanggag ko timbagam ko ni nanang. Ikan ka, apay kayo din nasaan. Ngam iti may sa kondisyon. Maday ta! Denggam ni manong mo. Anya ngay data a kondisyon. Makiasawa ka kani Mario. Anya, pilitin dak a makiasawa iti dayjay alalaki. Mayat dayta a kondisyon ni manong mo, Melody. Mayatak iti dayta. Talaga kursunada na ka ni Mario, Melody.
Agasem ti kunana nga eh. No kayat mo kano ni Mariaw, pakasaran na kadagos. Ado ti baboy apartyan na. Imbitado amin naman nugal, akalugaran tayo. Ay kat, adu ati gagayam ko nga ayabak. Ayabak amin dagiti banugal. Isu abay-bay amon day ta adal-adal na day ta. Gastos lang day ta. Agsusugal tayo kidiya. Sapay, naira na nga 1 kwartak ita. Mayat day ta asing-asing ni manong mo, Melody. Isu awan ko namon. Oo nya, mayat kan? Nagbayag ka na sumungbat. Saan tayo pailang agsusugal dito balay Amuyo mat aminan ang naggraduar ni Melody. Kahit man, ano no naggraduar? Umay dagiti classmates na dito balay. Silibraran da kano ti graduation na. Ay, Ay, kitumay kami mo ta. Una, umay kayo. Ang saan tayo pala kung mga agsusugal? Mangan tayo laang. Ay, kakadwa, nangagyaw. Wow, nangagmay. Umay kami to, amay. Ay sus, nakapaggraduar ka may langin iti anak mo, Maray. Uwan nga raw, kunak ide, no saan ang makagraduar. Ang inkarkarigatan na mo't ingana ang nakalipas. Ay, kano ko na naman ang makiasawa ka na? Ay saan? Agtrabaho pa'y ni Melody. Jack itulok ang makiasawa adagos. Kat nagadupay, tirigat na nag-eskwela. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.